Kazais devia tinha asesu a telefoni di kunpanheru? Es ta fra, Kuidadu ku ke ki sai di bu boka, ma ke ki sai ka ta entra mas. Di óra ki relason sa inisia i sabi, tudu kuza é bunitu. En bu ten ki mante kel mesmu kuza di inísiu. I tanbe N ta txoma, pa bu ten un relason saudável ku bu kunpanheru, bu ten ki ten relason saudável ku bu kabésa primeru. É 95 por sentu di algen ki ta vive na Merka li ki ó ki ba féria ta fla kuzê ki el ta pasa Se vida verdaderu propi, kuzê ki el ta sufri pa fla algen, Odja, é kel-li, kel-li ki é Mérka. El ka ta pensa ma el ten ki sai. El, na se tenperamentu, el ta atxa ma el ten ki poi se mô na el. Há txeu ki sta li ki sa ta buska minis na Cabo Verde. Tudu é ba kaza banhu ku telefoni, tudu ki kuza. Ma dentu mi N sabe ma sa ta kema. Uau. Nhos pode ten serteza, inpaktu ki nhos sta ta ten na vida di pesoas la na kaza é txeu grandi. Minis, nu sta ben di inísiu gósi. Primeru, N ta dizejá pa nos tudu fazeba un aprizentason. N ta kumesa di mi. Ami dja N sta li ta faze kel podcast li pa alguns mês. Minis dja konxe-m, LP di Yaya. Sima N fla nhos na inísiu, nu sta ta ben fala di tema relason saudável. Ultimamenti na redi sosial sta txeu, kel tema li tene txeu relevánsia. Mas N kis pa es ser relason saudável, nau Violénsia do género, kes sta poi, mi ta kre bai sénpri más na ladu puzitivu. So mo ki nu, si nu tene relason saudável, nu ka ta tene violénsia. Si relason sa, ta privini violénsia. Pamodi relason na verdadi nunka, sénpri ten, you know, ups and down. So nha nómi é LP di Yaya, N ta pasa mikrofóni pa kel-li e ta reprezenta, e ta fla se nómi. I é mutu bon nu fla tanbê ma anos nu sta ta pâpia na nos pontu di vista. Ami N ka ten nun formason na ária di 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 relason, nu ka nun psikólogu, nu ka nada. Tudu kuza ki sta ser faladu li é na nos spiriénsia, é na nos spiriénsia, é na nos pontu di vista. Nhos ba ta share, nha nómi é LPDA i nhos konxe kel minina bunita ki sta xintadu li na nha ladu, na metadi li. Hi, olá gentis, nhos sta tudu dretu? So nha nómi é Raquel Teixeira. Dja N kustuma ta partisipa na podcast, má ku tema totalmenti diferenti. So N ta spera ki es podcast ta ben djuda nos i tanbe nhos di kaza. N ta spera nhos ta gosta. Não, ele tem de ser Mike. Não, mi ka sta xeia não. É, boa tarde ou boa noite de undi ki kada un di nos sta sta odjanu. Ah, minha nome é Lilina, pa ke ka konxe, ah, N sta 100% maioria konxe ma mi ta sta só na Facebook. Ah, N sta li outra vez, du sta du ben oji pa du ben troka ideia, troka Nos pontu di vista sima kel pifra é nada más ki no experiência di vida di nos ou di rodor di nos, di amigu, família, nun di nos ka kursadu na tema, mas prontu, dja du vive es tema na nos propi vida. So, N ta spera ki oji mi N ta prende un kuzinha más di nha kunpanherus ki sta li i nhos tanbe ki sta la na kaza ta obi pode prende ou si ten pergunta tanbe du sta abertu pa alguns pergunta pa esclarecimento ya ta pasa mic pa Obama pegadu ku mi. Hello pessoal, ami N ta atxa ma nhos tudu tanbe konxe-m. Nha nomi é Elvis Miranda, más konxedu pa Obama, di Minis. Sta li, kel tema li, pur akazu é mi ki fla LP. Pa nu abranje kel tema li pamodi e ka sta bunitu e sta feiu. Kuza ki N ta pensa nos tudu nu ta dadu un sinal oras ki rilason ka sta dretu. Nton ka nu isforsa. N ta pasa palavra pa Filó. Boa tardi pesoal. Boa tardi, boa noiti, dipendendu undi ki kada un di nhos sa ta odja nes momentu. I mi nha nomi é Filomena, ma nhos tudu nhos konxe-m pa Filó. I na sosial mídia mi konxedu pa Filó di Bé di Banda. I txeu algen ta tenta prunúnsia kel kel ta fika ta fla bibi so kel oji N ta splika N ta sklarese kel di Bé di Banda. So di Bé di Banda é Bernaldo ki é nha pai, Bernaldo di Banda. Nton nha família konxedu pa família di Banda na Somada. Nton, pur isu ki N ten kel filó di be di banda i nu sta li pa nu ben fala un diálogu sobri relason saudável. Ami N ka psikóloga, N ka formadu na ária, mas N ten spiriénsia di vida i N ten konhisimentu di amigus. Nton, nu sta li pa nu ben xeia nos ideia i obi di nhos di kaza tanbê. Yeah. Espetáculo. Uh, gente, boa tarde. Uh, desde já já te compartilho, vamos que um tema super uh, importante. Nós tudo de no passar, de alguma forma, sua experiência, não conheço algum alguém que tem às vezes dificuldade naquele. Meu nome é Erickson, tudo plataforma, algum de nós é consciência, que consciência, Erickson, ku dos S. Uh, Obama, e djo fla, bu fla bala ma ya, exatamente, iniciativa foi di bo. E graças a kel uh, mensagem que mandam, eu fazer aquela chamada, não resolve não fazer. Mas a couple months ago, que começar podcast, ainda não um doce, não tinha visão na fazer um tema sobre relação. Inclusive um contacto a Lilina, falou, Lilina, anda queria fazer bom, eu falei, ah, que tem problema, já não sabe. Então é bem acontece, para morrer, tudo coisa tá acontece na hora certo. Então um, tem um, um curiosidade uh, na meninas que se ali. Uh, meninas, modi que nós, uh, meninas que está na social media, modi que nós da DM tá está, homem, mo que tá, homens casados próprio, mo que tá mandam as mensagens. É bom, Tio mi, próprio. e mi gioca fra pa mori sinal ta tem tio divorciado. Já. Nunca se fala nome, isso não cresceu para falar, e mo, mo que tá está, tá se tchau ou não? Incrível. Alguns pô. porcentagens. Yeah. Bastante. Bastante. Yeah, Devia maioria. perguntar também que mensagem que esta responde para o homem casado. Que mensagem que você responde, mãe? A mim já me tem ignora, nunca tá, nunca tá responder, a mim pronto. Se um alguém, se você tem interesse em alguém, já é boa, principalmente se você não tem relação, nunca tem nada, entrever com conversinhas, tirando-se um bom dia, uma boa noite, que ela com respeito te responder. Ah, mas se você conversa para fora de aquele tema lá, nunca se Bom, a- interessado, a- a já. mim tá ótimo. Tá Ok. curta a conversa, nunca te responde. Mas a maioria de vezes aqui, por exemplo, homem se tá mandando mulher mensagem, como que tu começa? Oi. Oi. Hi. Yeah, ai. Ok. Oi, linda. Sempre. Yeah, oi, linda. Bonita. A outra iniciativa é que alguém creva fora de, de sério. Mas sempre tu começa com oi, ou boa tarde, olá. Yeah. Buca Ou tá que Erickson. tu responde, ok. Buca tá crescer Bu, bu esposa Geisa, e então ele te posta uns fotos. Mo que se se ele está também. A mim, oh, bom, Geisa já é. é se você- Cara, é demais, próprio. Tem alguém próprio que às vezes tá, tá screenshot, tá mandando a mim. Tá falando assim, oh, buca tá. Buca te importa, boa mulher vista de que forma, né? Bom, no início, o cabelo fica tá na cor, mas a mim com assim, Yeah. a mim apoia, não apoia ela assim, vamos cozer. Vírgula. Se você tá fazendo dinheiro, com o que você te inspira, é outra história. Yeah. Como ele é aquele que é por ser profissão. E mostra a mulher mais capaz e tem aquele corpo lá. Exato. Agora, tio que você está se preta, Por exemplo, uma hora eu que mulher está na casa. Se bom você de uma mulher na casa, como é que você se preta de bem? Yeah. Exatamente. Confrontou alguém que é lá e depois. E Conversa Esposa lá pra baixo. cover, right? Conversa lá pra baixo. Ah, bom, bom, bom que te digo, Colbo, tá, zero ciúmes, zero ah, tudo que ela buca tá. A minha única é que está suportando 100%. Oh, roupa yeah. própria, minha diz é roupa de treino, minha que compra. O montagem, mas fica espetáculo. E tem um corpo para aquela. Que ela, é, Ok. que ela é importante, que ela está fazendo parte da relação saudável. Tá fazendo A parte. partir do momento que o homem está confiando nessa mulher, que tem que tem importa com quem que essa bice, que tem importa com quem que essa tapapia, vou saber mulher que vou ter na casa, basta você tá confia e confiança onde que é esse pilar fundamental na relação. Obama, Não, não e- conche É por isso, não se fala. Ele, ele não conche em, em termos de, de jura companheiro, sinto mais saudável, tem um corpo mais direito, me conche ele daquela fórmula. Não, Jura o ponto ali de com o vista. corpo melhor, Eu vou poder pôr muda. do meu ponto de vista, bu esposa com fotos ah, na internet normal, é normal. Em princípio, a minha tem esposa, me solteiro. Ok. Mas, e, que é para um homem solteiro nunca tem nada a falar. Tipo, e foto é que tá monta flow. É tá fazer que tá fazer, para morrer. É tá depende mais que alguém interpreta. Yeah. Para morrer, mim se toja suponhamos, não pode ser toja um famosa, não se tá curte, mas não pode ser toja alguém que um conche em rei. Yeah. Mas é, esse, esse pessoa. Para que não suporta alguém que conche. Não dá suporta alguém que conche. Ok. Só a mim, para mim, foto das merda. Se tem bom corpo, não tem sentido. Continua. Ok, no caso ali para não agree com tudo, com nós tudo, que assim Só se aquele é meu ponto de vista, você entende? Mas mim que leva ali não chiga, mim que sabe se não consigo vou já. Não, mim se tá falando. Tipo, Mas também é gosto aquele ali, coisa, a mó mim, que bu conchel. Também Tipo, se- me se gosta me de fala, se casar, nunca sabe. Mas eh, se me fala, se que ela está trazer dinheiro para casa. why not? Exato, yeah. E também se me fala, mó que o conchel também, né? isso. Exatamente. Também, você entende? Mas mim tive um problema assim quando eu tinha minha pequena. Ele é, sabe, mesmo é alguém de festa, tá fazendo festa. Quando não começa a namora, ok. Bem mais para lá, oh, só sei tchau. Ok, Só tenta parar a mim. Não. A minha endura nele. yeah. A minha não sei quem tá fazendo. Se minha mãe que pariu. Só tá suportando, boa que bem, vou filho de outro alguém. Se algum dia vou deixar em morre. Yeah. Que ia deixar. Exato. Sei que usei, e sem parar, agora. Dja fiká sen pon. Exatamente. Meninas, nu bai diretu ao pontu. Ah, N kre fala sobri mo, mo ki nhos ta difini un relason abuzivu. Un relason abuzivu. Só vai reto pa mudjer. Nu kumesa na mudjer. É ki txeu algen ta ta pensa a relason abuzivu é bate omi fizikamenti sotaba. Exatamente. Relason abuzivu ten monti tipu di manera. Ki é un di más pior é kel mentalmenti, verbalmenti. Pamodi bu ta lenbra es ta fla kuidadu ku ke ki sai di bu boka, ma ke ki sai ka ta entra más. I palavra ki du tra ta duê. Ami N ta lenbra nha mai ta fla, el ta fla si pa algen da-l fla palavra fedi, ma N kre sota-l, pamodi ke palavra ta mora na bo pa un monti ténpu. I relason asin, verbal, mentalmenti, ta manxuka. N ka sta fla sô di mudjer, di ómi tanbê, ma ómi tanbê ta sufri kel kel mésmu kuza ki tu ta sufri, sô ki es ta sufri kaladu pamodi es ta da pa maskulozu, nos dja nu pode tuma mudjer tudu abuzivamenti, es ka ta kre fla la pa-s bia di vergonha, ta ser pa tudu dos ladu, es ki N sta konversa é pa tudu dos ladu, ok? Dja ke ke abu palavra fedi ki ta duê, e ta panha-bu, e ta distrosa-bu más ki fizikamenti. Bu sabe, Sota. bu sabe ma na Merka li Ok? sta munti omi, sta munti omi ki Ta ta sufri sufri kaladu. inkonxi, Não, mi tanbê. inkonxi. Mi nkonxe, dja N faze live de dja. Tipo, ami N ka sabe, N ka sa- N ka sabe N fala di tudu mudjer, pamodi tudu é ka Não. igual. É igual ki omi ka tudu Mas, igual, ami exatamente. kel ki N ta presensia é kuza xokanti, pamodi É ka pamó bo é omi ki bo ka ten direitu sufri. É ka pamó omi, é ka pamó bo é omi tanbe ki mudjer tanbe ten ki ta disruspetou i na meiu di kolegas. I na Merka ta kontise txeu, é verbalmenti. Nun di nos ka ten direitu di disruspeta kunpanheru na ninhun lugar, nen dentu kaza nen fora. Ami N konxe, N konxe, aliás, N ten algen ki bai Kabu Verdi en sirvisu Ka ben pamodi ténpu staba mal. Mudjer fla-l, N sa trou pa rua. N konxe algen tanbê, sô pamodi el ta sai, mudjer dja troka-l fitxadura txeu bês. Abo, ten un kuza más sinplis ki xinta nu fala? Ka ten. Nu poi pratu linpu. Exato, yeah, ali na Merka mudjeres ta ta tortura homi rapaz, kel é um, um kuza mesmo ki nós tudo sabe, mudjer, homi ta e, a mi passal, eu passal em casa por documento passa um bom tortura pa kel mudjer. Oh, yeah. Passa pa tortura ki nsa falou claro e kel é um longa conversa. Bu sabe kuzê ki é diferensa entre Cabo Verde ku Merka? Uh -huh. Pamodi li lei ta pesa. Não é que é só Merka, em estrangeiro em si. Sim, lei ta pesa. Só ki Cabo Verde É gosi ki nu sodja pamodi internet dja nu abranji. Mas na Cabo Verde dja dura. Bu ta atxa ma na Cabo Verde e omis na Cabo Verde di manera ki N kria mi N odja munti omis ta fazi abuzu na mudjer na Cabo Verde. É pamodi na Cabo Verde nos nu kriadu ku txeu masismu. Anos na Cabo Verde nu ka ten kel un bazi, un pilar, o ke ke un relason piranti a mudjer. Pamodi anos na Cabo Verde é difisil omi ser se midjor amigu ku se mudjer. Alves nen konversa ka ta ten. Alves nen konversa ka ta ten. Pamodi es ka ta tene kel kel amizadi. Na inísiu, na kes primeru mês, maybe. Má dipôs ta fika mó inpregadu. Oxi, ma é ka só, é ka só na Cabo Verde, não. Li mé próprio. Acho que é cultura. É sima N sa fla-u, é nos di Cabo Verde. Pá, bu ta odja brazilerus, ok, brazilerus ta mata txeu, mas ten un amizadi, es ta brinka. Má nos não, bo, bo, nos nu ta, por exemplo, mudjer ta bisti short dentu kaza, bo? Bu tene briu. É, é, é kel ku ben kol di mininu, é ka bu kulpa, é ben di antipasadus. E nós nu ta kontinua. E nos fidju ta ben, ses fidju ta ben. E é ka sa ben para. Só ki li na Merka go kuzas troka. Rabida manda es ta fla, you flip the table, kuza é troka. E só ki, mo ki troka, sa mudjeres dja sa toma-l ku petu. Sa skese ma omi tanbe ten se valor. Kel kuza di indipendenti. Não, é such a thing que mulher tá tudo, mulher tem o mesmo direito que o homem, que ele Bom, Es kuzas di li di mudjer ku omi tudu igual nunka nunka foi i ka ta ser nunka. Você entende? É kel às vezes ki ta pensa na relason sofre abusivo. Nes kazu N ten un amigu ki se mudjer ta ganha mutu mas ki el. Yeah. E mudjer, mos ka pode fla nada si ki pode sair fora si kuza ki el gosta. Você entende? Pamodi ta fla, ah, minha cara, mi ki kumpra, mi ki kile. Você entende? Kel coisa que tem na cidade. Yeah. Yeah. Acho que se bom vamos ta fla, é conversa. Yeah. Hoje vou, pô, mi, tomara que mulher está ganha triplo de mim. Mas que ele é, é, é o motivo por nós mais contente ainda por Ba, realização. aí é que está a disso causa. Na América, horas que mulher está ganhando mais que homem, agora que até tem respeito. Não, que ela, que ela não te disagree. Não te disagree com ela. É que assim não, que tudo. Não, não, Que você fala tudo. alguns Yeah. casos. É igual que homem também. Uns. Pode ter um homem que está falando se trazer um cheque mais grande, então para quem se trazer um cheque mais grande, que ele mulher tem que, como é que está frabau? Deixa-me Nunca sei como faz- é que está deixa-me fazer frabau um- na Deixa-me fazer crioula. uma pergunta. Mas não te E, que tem nada a ver de uma relação, eu sou numa relação, quer casado ou que casado, para ter uma relação suave na área de financeiros, quem sabe onde que esse tema que pô, que tem fra 50-50, que tem fra bubel em bel, Que existe. que tem fra bu cheque em Não, cheque, não. tem um account para nós ver que esse que subjeta fica ou para férias, É, ou para já tem visto. para investimento. Aquela. Se você tem, se você tem aquela, você tem uma relação suave, saudável. Mas se você tem, bota puxa para o lado, mita puxa para mim, claro, já checa, tá fazer diferença. Você vai na 50-50. A mim, se fazer 100 mil dólares por ano, minha parceiro está a fazer 50 mil dólares por ano, mas não se dividir bem, metade para metade, quem que está fica mais sufocado? Ele que está a fazer 50, para uma mídia que está a fazer 100, já se sair mais a, com a vantagem. E é por isso, de ele que está tá, começa a ter aquele, aquele, aquele sentimento, velho. Ah, ele se agarda mais cheio, para morrer de fazer mais cheio. Ele que se sente muito, que renda, que só subir, para morrer sem ganha mais. Mas sem em comum, que tem que ver quem que está a trazer teu Yeah, me tá Que que é? uma relação aquela, você que ele é um, um parte no lado de financeiro de ajuda dentro de Exatamente. casa para que tem desavença não usa de dinheiro. Aliás, Mas o dinheiro é se tem mais satanás. desavença, É dinheiro próprio. Yeah, exatamente. satanás, dinheiro é Você sabe, satanás. você sabe percentagem de na relação tipo mulher para pa arranja com homem tipo mendigo ou pobre para fazer um alguém é pouco de que um homem arranja mulher para fazer mulher. Verdade. Ah. Não, e, verdade. É ma, é que ele, Como de nós que tá conseguiu hoje aquele homem na nos lado para morrer ele que tem nada. Mas homem tá conseguiu aquele mulher na seu lado para fazer mulher. Tapanha Yeah, pobre, agree. tá vira rico. É- Qual homem tapanha mulher Unfor- pobre, tá vira mulher rica. Unfortunadamente, Yeah. unfortunadamente, homem rico tá apanha mulher pobre e tá virar rico. Mas mulher rico que tá apanha homem pobre, que ela, you know, estatisticamente, Thank you. ele está presente eu, unfortunadamente, me lado de mulher, minha mulher, mas que ele é coisa que estou acontecendo eu. Acho que Yeah. acho que ela é que ela é verdade. Acho que ela não, que não tá não tá falando que ela é verdade. E então hoje, então hoje aquela mulher, a minha mulher, não acredita, mas tudo mulher, tudo mulher, hora que está de um homem, é que é um provider. Yeah. Então, a partir do momento que que bolsa está de uma pessoa, é capaz de não está de ouvir se ele é rico ou não, mas vou criar uma pessoa que já sabe, mas te suportou. E é claro que, que se ele é um mendigo, porque está pensando naquele momento, mas está suportou. Mas o que você faz suporte é que você é só financeiro ou Não, não, não. Suporta que só, que só sou financeira. Suporte tem que ser emocional, tem que ser psicológico, tem que ser, tem que ser na tua área. Para modo de a boa pessoa, se boa com pessoa não está junto, ele tem que ser bom companheiro. Mas, filho, mas na coisa emocional, eu comecei a ser rico. Um homem comecei a ser rico para suportar emocionalmente. Não, não, só, não, Já essa- talvez nós mulheres somos um bocadinho greedy também naquela área de aquele. Não, não, You não, know, e que- Isso está por minha cabeça, mas na- emocionalmente ou de outro lado, assim, talvez cheio de nós do tabaco as via para suportar no em caso, para tomar conta de nós. You know, Raquel, financially. Raquel, se você, se você não relação com alguém dentro de casa, em termos de financeiramente, modo que você de gerir o dinheiro. E se dinheiro é se dinheiro, bo dinheiro, bo dinheiro, modo que você em termos financeiros, modo que te queria passar na relação. Ah, deixa uma coisa na relação, nós é um só. Não quero dividir nem nada. Só nós dinheiro é de nós dois. Só deixa, se tu quer investir, eu te um canto junto. Eu te pôr dinheiro, eu te investir e o canto separado para bel. Cada nós, se se um caso pode com coisa te ajudar, se um caso pode com coisa vou te ajudar. Do que tem de dividir. É tudo igual. É uma coisa simples de Eu- fazer, mas é difícil de acontecer. Mas digo assim, hoje em dia, se você tenta de ver um alguém perfeito, tu tem que entender, mas que existe um alguém perfeito. Tu tem que entender defeito de cada alguém. pa du pa du uh, da sertu. So, Pamo, Xangai un kusa naquela como mi Bom, mi mi nha caso é o seguinte, mi ta fazi, não ta fazi plano. Kantu ki nu ta kusa ki é nos budget pa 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 o ki nu paga tudu kusa, kusa ki nu ta resta ku el. Então, nu ten dos casa, o ki nu paga tudu bel di tudu dos casa, kusa ki nu ta fika ku el. Naquel ki nu ta fika ku el, ki é di bo, é la ki bu ta sabe kusa ki bu ta fazi. Mas bu ten ki faze planu. Maioria di kazal, principalmente kriolu ka ta faze nada di planu. Nu ser sinseru, kriolu ka ta faze nada di planu. É, é kumi oji, gasta oji, Spera manhã pa outro dia. spera pa outra Sexta-feira semana. tora txeka ben e kila. Por, i- por isso que maioria di algen li ta vive txeka pa semana a semana. Du bi algen- Paycheck to du paycheck. bi algen ta fala assim, sa bota dia atrás. Bo li na Amérika ka pode sa ta, principalmente li na Amérika, ka pode sa ta bota dia atrás. Bu ten ki ten un, un bo ku bu partner, nhos xinta, nhos oia kantu ki nhos ta gasta na mes, pa nhos toma abrange kel otu. Kuzê ki nhos ta invisti, kuzê ki nhos ta faze, bo si bu ten fidju, si bu ten un ideia di bu fidju ba college, tudu kes kuza la ta bali. Ma maioria ka ta faze. Otu algen ta fla, mi ka ten social, mi ka meste ten seguro di vida, mi ka meste nada di kela, mi si more N ka ta fika riba txon. Nta obi tudu kes konversa si na komunidadi kriolu. É por isso ki ten causa kes kuza li. Exato, nton dja nu dja nu primeru nu fala e kumesa ta papia na dja nu papia di finanseramenti é un é un pontu ki podi traze konflitu Oh yeah. gravi dentu un relason e fla verbal verbal é un mutu ten ten otus tipu ten kel ki da na ku ku mo e kela Físico. físico físico palavra sa faltan obrigado uh, nu bai uh, mo, mo kuze ki ta leba un txiga na un ponto físico e ta ben di nu, nu tenta bai na, na fundo nu odja pamodi ki ta txiga e ta ben di edukason a parti di kel pessoa desde Mi n ta mininu atxa ou modi me me karáter di kada un. Ok. Bo un ómi bu ka ten direitu, aliás, bu ka ten nun diver di sa ta poi mô na mudjer. Bu ten otu tipu, otu maneras. Mas ka Yeah. kela, ka agrison. Pamodi sima N ta fla, un bon konversa pode rezolve tudu kuza. Pa más bu tene raiba, pa más bu sta xatiadu, pa más bu tene ansiedadi, pensa kel mudjer, se é bu mai ô bu irman, si otu algen sta faze-l omésmu, modi ki bu ta xinti? Bu fidju, ya. Bu fidju tanbê. Modi ki bu ta xinti? Pamodi gosi pode ten un fidju fémia, se namoradu da-l purada, intxa-l odju, korta-l. Óras ki el ba kaza, kuzê ki bu ta fla? Ô, N ta pega, N ta mata-l. I abo gó? Es ta pega-u, es ta mata-u tanbê, pamodi dja bu faze. Ami N ta atxa ma ka ten nun diskulpa, ma ka ten, ka ta izisti pa bu sota mudjer. Ka ta izisti. Pa mi ka ta izisti. Pa más bu é nervozu, Bu ka pode faze. faze. Algen ki da mudjer porrada, fla pamodi mudjer dal primeru. Even Pois, a Se minha- desconta. Dja tive momentu ki kel akontise, ki pega na kamisa, ratxa, ma kuze? N sai. Sai, ba fria kabesa. Dipôs kandu eu nem fala, si ki kabu ta termina ku kel relason i tudu mais. Pamodi, dadji dadji na mudjer, nem mudjer nem omi ka pode da na kel otu. Mas, sima bu sta fla, as vezis nem konversa na kel momentu di gera, konversa ka ta sirbi. Midjor soluson é sai, ignora, sai bu bai. Mas ten algen ki ta kre resolve na momentu. Ou ten ki obi-u, ou ten ki obi-u. Nau, ten momentu ki ningen ka ta obi-u. Menti Acho ki ta kel-la blokia, ka ta da pa obi. Bu sabe tanbe kuzê ki N ta fla-u? Primeru ki N ta da kulpa N ta da, N ka ta da, ma N ta da. Pamodi, mudjer, abo si omi ia da-u primeru bes, kuze ku sa faze la otra bes? El si e da-u primeru bes, pode ma e sa da-u dos, tres, kuatu, des bes. Tudu kuza ta kumesa pa primeru bes. Ma dja da-u un bes, bu ka rizolve, bu fika la, spera ma e sa da-u. Ningen ka da-u, so inisiativa, si un algen so mostra-u inisiativa o Só fla-u N ta da-u. ameaça. Só ameaça. E ta da-u sinal ma kel relason ta ben kontinua ta ser abuzivu un bes bai. Si pega na petu, pega. Não, não, nada disso. Nton, bu dexa un bon dika li. Nton, ómis ki sta ta obi-nu, si tene konflitu ku mudjer, fitxa koraji, abri porta, sai. Bu ben otu dia. Ignora, si ka da pa papia, ignora kel ora, sai. Pamodi, na maioria di ves, na momentu bu ka ta konsigi, bu ka ta konsigi resolve kuza. Si kuza dja sta di altura di, bu ka ta, na momentu bu ka ta resolve. Acho ki kuza ki Erickson fla e é bon, é bon ideia di sigi, mas prublema é ki tudu omi ka ten temperamentu igual. Na kel momentu ki algu kontisi, tudu omi ka ta pensa si. I ten kel omi ki ta atxa ma na momentu, pamodi e ka ta konsigi pensa na kel momentu, Mas o uniku razon ki ten kuza, ki sai. uniku kuza, Exatamente. não, é kel ki sa ta fla, e Kel ka ta ki pensa asneira ma ta e ten ki sai. kontise. E ka ta pensa ma e ten ki sai. Yeah. El na se temperamentu, e ta atxa ma e ten ki poi se mo na el. I bo, kel, kel mudjer é ka bu fidju. I nhos kantu nhos djunta, nhos é dos algen grandi ki djunta. Si bo kantu nhos djunta, nhos é dos algen grandi, gosi li dja kontise un kuza ki ki bu ka sta ta konsigi aguenta, ka bu pô bu mô nel. Ka bu pô bu mô nel pamodi bo ka si pai. Ma infilismenti tudu ómi ka ten mésmu tenperamentu, infilismenti tudu ómi ka ta pensa na kel momentu la i txeu vês óra ki es ta ben pensa ta txas dja es aji. Ta aji dipôs ta konsa ben pensa. Sabe kuzê ki nha mai ta fla-mi di mininu, di pikinoti? El ta fla, Nha fidju, ómi é kel ki alimenta, é kel ki el ta faze. Si di mininu bu fika ta fla si, Ami sô mudjer N ta da, sô mudjer N ta mata. Ó ku kria, bu ta faze-l. Pamodi bu ben ku el, bu ben ku el dentu bo Di di nasensia. nasensia. É kel-li ki N sta fla, pa nu djobe prubléma dentu prubléma. Sim. Pamodi alvês si nu fala sô a por altu, si kontrola óra ki da-u nervu pa sai di Mas kaza. si bu fla sima Erickson fla, ami sô mudjer faze isu, N ta sai N ta bai. É midjor. Bu ta sai bu ta bai mê. Dja kontise ku mi, Kel momentu di nervu, yo, sai antis pa Si ben buska troka konbersa ku kel, odja bu fla-m, bu fika difensivu. El fla-u, si kre bu ten razon. Odja, si kre bu ten razon. Midjor manera di bu rezolvi, da baxu. Kel é midjor kuza, pamodi ô ku sta ku kabesa kenti, nada ka ta sina di bokas dretu. El ta si kel palavra más forti ki ta da kunpanheru más raiva. É midjor fla, nos tudu sta kenti, let's take a time, du tra Time out. Sai fora di kaza, bo é omi, sai, sai fora di kaza, o ki kabesa sta friu go, ki dja kalma, meste papia na kel asuntu. Du ka pode nterra baxu di kapeti nau, pamo prabulema tanbe, du ta ten gera, un dja si dja bai o ki ben, kel prabulema nunka foi resolvidu. Kel é más un kuza. O ku ka resolve, u ka ben papia, ei, onti noti du kumensa saber tudu, nos tudu dos staba agitadu, Gosin ki du sta kalmu, du papia pa du resolve-l. Mo kel é más un prabulema. O ku bu ka resolve-l, du barre-l baxu di, baxu di kuza. Dja 4, 3 sumana dispôs, es ta torna kontise omesmu kuza. El ago ku ta ben da-m kué na rostu. 3 sumana atras dja bu fraba mi kel-li. 4 sumana atras. Pamodi? Pamodi nunka kel di primeru ka, ka foi resolvidu. O ku ben pa tras, otu dia o 3 dia dispôs, du ben papia di asuntu ki djobe ponu nun, nun pontu, nun altura ki du ka debe staba, un papia altu ku bo N ka debe papiaba, bo tanbe. Oji komu du sta kalmu, du papia pa du rezolve. Asi o ku djo rezolve, dja sta rezolvidu. Asi manha o ke torna kontise, djo sabe kuma ku ta aji, ela dja sabe kuma ke ta aji. Nos prabulema di nos kultura Ma bu dja sabe. pasa, xa N botal baxu di kapeti. Bu sabe maria des vezis prubulema ta ben ku kabesa kenti. Prubulema sempre ta ben ku kabesa o kel ben ku kabesa kenti é la ki kabesa kenti é pior a hora di fala pamodi nhos tudu sta kenti ka ta da pa papia bu ka ta tende kunpanheru bu ta bu ta ofende kunpanheru ku palavra o ku mon é kel dos. Ultimamenti li ka so na relason na otus aras di vida N sa bon na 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 da kosta i bai ka liga ka dexa nada afeta nton ora ki dja É bon nu pensa na konsikuensia ke ta ben traze-nu. Nu da kosta nu bai, ya, konsikuensia. O ki bu sta fala na relason, ka ten ki ser so relason maridu ku mudjer. Ya, kualker, ya. Relason amigu, relason bo ku bu fidju, ku bu mai, sa ntende? Ami, as vezis ten konsedjus ki nha mai ta da-m, N ka ta oi. No, na momentu N ka ta fala nau. Pamodi? Ela e sa ta oi un forma ki mi N ka sa ta oi. Sa ntende? Ten tantu kusa ki N kre faze, so si N txiga na algin pidi opinion, N ta fla, N ta el pode fla nau. El pode mostra-m di se manera. N ka ta responde kel óra. Dipôs N ta ben fla-l, Odja, é asi, asi, nha sonhu éra kel-li, N krê faze des fórma li. El ta bai omésmu kuza ku kalker tipu di relason. Si ka ta da pa rezolve na momentu, ka bu Dixa poi. pa ladu. Bu sabe un kuza tanbê ki N ta nota txeu na Mérka li? Kubisaria. Kubisaria? Sin. Inveja ten Bo txeu. ku bu mudjer, dja nhos kunpra karu novu, N ta txiga na kaza, el pia kunpra karu novu, nos tanbê nu ten ki ta kunpra karu novu. Sen bu ten posibilidadi. Ten otus ki ta fla sen ten E, posibilidadi. e otu kuzas. Txeu kazal ta mostra bons fotus, felisidadi, ta mostra ma sta uma ku amor, like pa, pa social media. Ma dentu kaza ta sta kaxon prindadu, kada des sta primeru. Kel que kel é kel segundo vida ki ki tendu, ten um, um dentu kaza, ou ten um na rede social. Tra Exato, foto, exato. armário, festa, fazer aquele Snapchat, aquele, aquele, aquele segundo título que tu tem. Mas Fantujada. Relação de fantujada. A fantujada. mim, minha que que é dentro de casa e que que é na rua. É que ali dentro de casa. Se dentro de casa que se trabalha, também igual me fake, um alguém fake, que ele, que ele Oh, ok. fazer fake em cata. E- e- Nunca te viver para título. Tem um Não coisa- viver título para fazer só. N tene maridu ou N tene namoradu ou mi é kazada pa N sta tantu unhappy só pa algen odja-m di fora? Nau, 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 kredu. Ma nfortunadamenti du ten kel-la na nos sosiedadi, prisamenti na nos kabuverdianu. Pai, ten un amigu di nha pai, nha pai dja ten kuazi 40 anu li, dja tene se kaza. Ma se amigu fla-l, N ta lenbra, fla-l, Herculano, bo ti no ka kunpra kaza, desa na Merka. Nha pai kunpra kaza, el tanbe kunpra, el dja perde kaza. Óras ku ta faze kuza konpitênsia, bu ten ki ta sabe tanbe ma ten kauza i konsikuênsia. Ma muitas das vezes nu ta kauza kauza, nu ka sabe aguenta konsikuênsia. É i é kila ki ta abrange txeu. I tanbe txeu kuzas ki ta surji na nos komunidadi kriolu li na Merka. Pô, mi gosta nen ki ta fala Merka, pô, sa vive li, dja dura ta vive li, kuazi 17 anu. Na, na relason li, kualker prubulema ku tene dentu kaza, let me call my best friend. Oh, what? Abo bu best friend staba la kantu konfuzon sai? El go bu ta txal ku di sel? Pa mi best friend é nha mudjer. Exatamente. Ninguém fora. El Ami go bu também, ta ami txal, também. bu ta txal ku ku se problema. Kuzê ki el ta faze? El ta panha se problema, el ta konta di otu manera, ta pô ku más problema. Em vez di djuda-u, ta piora kazu. Ten, ten un ditadu ki ta fla the rel, relva it's always green, green on the other Outside. side. Lá da- Yeah, sempre bu ta odja e, e otus algen bu ta atxa ma ses relason é asi, mas não, não é que assim. Só, só, naquele ponto que você falava de, de social media. Mas hoje em dia, aquela também que isso causa um monte de separação. Oh, social media é boy. onde que é Demais. mal entendido, tudo que isso. Então, eu alguém tá falando assim, oh, a minha mulher que tá posta, mim que se pa amor, eu acho que isso tá traindo. Tem um- Alguém chega na minha fã lá. A minha mulher não tá para foto, mas a minha que tá bom, só de quem fazia ana tá para foto, tem 6 É anos ser atrás, 10 página, anos atrás. ser página de ela é só é que de, é que de, Ah, ser mas pá, tu te sente se o marido tá pois, só põe, boi que tá pô. Um exemplo. é ser página. Não tá respeitar ser página. Se página é de mim com ele, tu tá página, tu tá posto de nós dois, mas mim se página é de mim, só minha página. Não tá posto o que quem crê, né? Não tá posto minha foto, ou que vem passeando, whatever, não tá posto, de vez em ou quem crê. Ou mesmo coisa, é aquele coisa, tu tem que ter confiança. Se que tem confiança, que tem nada. Confiança é, é fundação, é base, é alicerce. Confiança e respeito. That's it. Se você tem, ela que tem nada. Lilina, bu ta Que a atxa, relação é morte. Agora você tenta fazer vivo outra vez para rede social. Exatamente. Confiança Já- e respeito. confiança e respeito, exatamente. Mas bu ta atxa, bu, bu sa na relason ku un pessoa, gosi li bu ka sabe se single. Ah, Mais ou menos, mais ou menos. I'll take a fifth. I'll take a fifth. Let's put it this It's way. on the way. Let's put it this way. Chanfre, uh, estou numa relação que tem teu confiança com respeito. Ok, ok. Eu tenho tanto confiança e respeito. Uh, então, assim, com minhas amigas, meus amigos, uh, a ele se está de junto, sei que está de junto, ele sabe não de quem está. É primeiro alguém que está tendo. Minha primeira foto antes de casa, ele que está tendo. Ali mora em sai. Bye, have a fun, enjoy yourself, and Ma I bu know Ma, sabe, ma, ma, ma N kre, N kre, Mas N kre aquele poi un coisa- ponto. Aham. Nhos ta atxa ma kaza, kazais devia tinha asesu a telefoni di kunpanheru? Txii! Bom, mi parse-m como si casal tem a mi parse-m ma na 100% di casal Raquel. hoje si ben Kuzê ku ta atxa na kel pontu la? Sorry Fica korta-u. casado. Si, si, si. Ele pipa, mas você chama fim da a minha mim tá raciocínio. Finda, finda. Fica casado, Olha. mas não pode dar de mim. Apesar de nós casar, não pode chegar um lugar de a mim. mim tá flow. Na, bu sabe, cell phone é self phone. É di meu. É que self, é É di, self. não, mim tá fazer like self phone. Like, bo se bu telefone de boa. É de boa. De boa. É de Obama, boa. com flama, que alguém que tá da você fica assim. Oh, não, não, não. Catada, A mim, olha, a mim quando é pequena, se filha tinha password, tá juga, tá download, tá feito tudo coisa. A mim, e minha tá paga mensagem. Minha tá paga mensagem. Quem que olha, Ma, ma mim ta chama, se você tem nada gacha, começa a ter medo. Exatamente. Ensina, minha boyfriend quer usar o telefone, pode usar, homem que tem nada gacha. Sempre há um alguém que quer usar seu telefone, está algo na ele que ele quer para boa dia. Para modi, nós tudo lhe nós é grande tem consciência. Se nós não tem nada gacha, pode usar o telefone, pode usar o telefone. Só que pode dar minha palavra passe, minhas minhas coisas pode de mim, vou poder usar. mas você é uma confiança entre esse casal, relação. More a long time ago. Não, mentira. Não, ainda tem, ainda tem. Não, tem, tem, tem. Ei. tem. Du tem ki ten fé. Você é alguém, você é mas, mas você é tem teu casal ainda tá vive A de mim ainda fico gosto fantoche. de desconfiança, irmão, por quê? Aí é que está. Por exemplo, vocês fica ali tá com essa cabeça? Não. Não é. Bom, tem teu alguém que mulher já perde confiança nele, marido já perde confiança, ainda está lá. A mim que tem hipótese para estar com pessoa que já perde confiança dele para ficar lá. Gata consegue para mo que relação. Você entende? Igual A bo- a Ainda par- mais ó, que houve traição, já perdoado. Boate me perdoou? Bom, se você pôr aquele alguém, acabou fica tam, tá, menciona aquela coisa sempre. Bom, um, aquele é uma coisa. E aí A é que mi- está a, também. A minha mãe, a minha mãe é assim que tá falando. Minha mãe tem filho com três diferentes homens. Ela tá falando, bandidas é aquele que te fica numa relação, te suporta tudo que ele, que o homem faz ou a mulher faz. Porque na minha casa não tem código no telefone, mas a mulher tem código. É por usar o telefone a hora que quer. Vamos dizer, um tempo a cara assim. Um tempo minha, minha relação que tinha antes, tudo é para casa mais com o telefone, tudo que coisa. Mas dentro de mim sabe, mas você queima. Por que você faz aquilo? Você entende? Basta lá abaixo. Se pode dois ou três alguém que saiu corre, vou morrer por coisa que Então, se você entra na relação, que ela fala, vamos eu passo comigo. Se você entra numa relação que o acha, aquele é alguém certo nisso, você tem que falar de início. Li- A mim que eu gosto de fazer aquilo, que eu gosto de fazer aquilo. li- Não entra naquele assunto de matança, por modo de Não, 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 também, também não te chega para lá. Lili, na vou falar, na vou, na vou ponto de vista, é que esse telefone tem que ser individual, cada quem é que que pode ter acesso. E, a mim, minha tem password na Dime. Mas minha tem nada escondido na ele. Ok. Bom, Outra e- e vez. não vamos Ninguém tem esconder. nada- Tem alguém que te mandou uma mensagem que acabou culpa. Exatamente. Nunca tem nada escondido. E alguém mandar E mensagem. também botemos o bot- cartão de banco, botemos Olha, coisa ou- lá. ne- Depende. Bom que ele mandar uma mensagem, que alguém toje mo que resposta que dá. Ok? Vou mandar uma mensagem, vou assim vou conquistar. Apesar de resposta que dá, o companheiro toje mo minha tem nenhuma intenção na ele. Ok. Um dia, Ok? um dia tem um menino que, que manda mensagem a mim. Era para um convite que se fazia ele para treino. Ele manda Giz mensagem logo. Ele falou, o marido nunca sei o que é isso nele, mas essa tá mandando uns mensagens ali. Bom, falei, mano. Isso é business. É, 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 é. Geis Ribeiro falou assim, não, pode falar com ele. Geis mandou meu número. Eu falei, deixa eu mandar seu número. Menina, dá- fica espantada. Fica esperar maior que ele quer a resposta. Que menina, que disse, Uau. é. Mas sometimes, e modi, ele fica com medo, coisa que um dia tá pensa, bom, um dia pode pensar assim, mas tem outro dia tá pensa diferente. Diferente, yeah. Conforme Pra o mim, se um, mindset. um namorado minha amiga, oi, como Augusto, assim, se aquele homem, como aquele homem é ele, da minha amiga, não foi bom namorar, se comigo, que sei qual é que é essa intenção, vão te Não deixar pega fala logo, nada, fala só oi. vão te deixar logo saber, mas papiou comigo. A mim tá Yeah, dizendo, mas- naquele coisa ali sofre. Oi, e Isso era uma mulher que falava Mori oi, busta, falava, busta não. direito. Alô, tá, minha ocasião ainda from. Oi, tudo direito. Não, Naquele tem que ser assim, educado, não tô Exatamente. Já não estou de segunda conversa. Se que conversa vai de atrevimento, eu, ok. É que eu creio só oi, é que outro, é que outra atenção de mim que me nunca tem para andar. Mas primeiro um oi, que tá falando para alertar para falar, ei, o marido dirá um oi. É por isso que alerta para morrer, vou também já Exa- tive o pensamento mariado. Como que logo que falou Yeah. oi, já vou pensar meio Eu ainda dou oi para trás, até o que dá oi, ainda falou como a esposa está. Mas você mantém, outra vez, que tudo, que tudo, maioria. Você mantém, essa fatura, pô, você tem que ter, você tem que ter específico. Tem teu mulher, que tudo, ok? Teu mulher, tá tendo seis alguém, no ghost mode, tipo, esse que tem. É, esta recebe teu mensagem, principalmente que as meninas que estão gostosas, lindas. Tem uns, uns mensagens que esta flor se alguém. Uns lhe faz tento. Toda hora também na mensagem. Mas tem outros rapazes que está sucundo para dizer, já alertas um interesse. Para que boca te mostra tudo. E aquela outra vez. Meninas, já, já não toca em muitos pontos, mas não, não fala agora não relação para ser saudável. Quer aquele que é ponto que deve ser dado atenção mesmo para aquela relação ser saudável. Exemplo, yeah, dentro de casa, mo que deve ser aquele relacionamento. Depois não te entra naquele outro assunto que o falando. A mim, para mim, confiança, amizade. Respeito, Confiança, amor. confiança, respeito, diálogo. Diálogo fundamental, Dá-te uma mulher comunicação. deve ser o best friend. Minha, minha, minha Verdade. partir do princípio maçã. Yeah. Tem que ser. Amor, se ele é uma pessoa que eu só tá compartilha mesmo teto, Ka ten ningen ki ta kre, ki ta kre odja-u midjór di ki kel pesoa ki é bu kunpanheru ô bu kunpanheru. Nton, N ta atxa ma ka ten ningen ki pode ser bu best friend ki é ka bu maridu ô bu namorada ô bu namoradu. Ten ki ta apoia tanbê. Ya. Nau, klaru, klaru ki sin. Si bo el é bu best friend, bo bu kre tudu kuza dretu pa bu best friend. Bo, a partir di momentu ki no sta nun relason, mi ku bo, bo é nha best friend, É klaru ki mi N ta krê kuzas dretu pa bo, N ta apoia-u. I si mi N ka sta ta apoia-u, é pamodi N ka krê odja-u ta avansa. Ta insentiva I otus. óra ki bo ka sta ta avansa, otomatikamenti mi N ka sta ta avansa, pamodi si nos é kunpanheru, bo sta ta avansa i mi N sta ta bai djuntu ku bo. Izatamenti. Bon, ami, bon, N sta fala di nha spiriensia ku nha nha relason. N ta konsidera ma N ten un relason saudavel ku nha mudjer i dja dura propi, nu ten 12 anu djuntu. Ka so bunitu, klaru, Ten alguns uh, brigas ten lá, ten lá também. Tem que Tem ter. tudo que é Claro. desentendimento. Mas Tô na casa, vou convidar um casamento. Kuzê que tá, já está casado, mano. Tô na casa. E kuzê que tá considera, nós é super aberto na tudo coisa, financeiramente aberto. That's, that's. Financeiramente, telefone é é like 6 horas por dia ta fala na telefone. Ta sa ta drive, ta sa ta comer na telefone tudo hora. É, é fofoca de tudo maneira. Bom, é, é aquela, esse que não está sempre. Um, e meninas, mo que nós desejava para nós em relação com nós marido serba. Pe um relação saudável, quer dizer que nós ojava, mas tinha que ter tinha para ser saudável. Comunicação. Comunicação, yeah. Bu ten ki uh, prende obi antes de julga bu companheiro. E também bu ten ki, ó, ki un kuza se incomoda, bu ten ki saber maneira ku bu ta papia ku el. Bu ka sta tão alto, manda boca, bu ta sinta, bu ta papia ku el. Se mesmo, se mesmo, di hora ki relação se inicia, e sabe, tudo kuza é bonito. E bu ten ki manter kel mesmo kuza di início. E também ta txoma, pa bu ten un relação saudável ku bu companheiro, bu ten ki ten relação saudável ku bu cabeça primeiro. Bu ten ki ama bu cabeça. Pa bu ten un relação saudável ku bu companheiro, bu meste ten relação saudável ku bu cabeça. Exatamente. Ama bu cabeça, respeita bu cabeça. Si bu ka ta ama bu cabeça, mo ku sta ama otu algen. Si bu ka ta respeita bu cabeça, mo ku sta respeita otu algen. Tudu ta começa di bo, di bu interior, dipôs bu ta largal pa otu algen. Exatamente. Ya, sima Raquel fla, é kela, bo ka pode gosta di un algen sem bu gosta di bu kabesa. E, e txeu vezes go, aí é que está problema. Bu ta kaba di gosta más di kel algen di ki bu próprio bu kabesa. E aí kuzê ki ta kontise? Bu ta fika tóxico. Aquela que não sou eu. Dia, dia aquele ou que chega naquele ponto que você gosta de aquele alguém mais que bu cabeça, que ela gosta naquele aquele zona vermelho que acabou. Que red zone pamodi dja na ke na kel área la dja bu ta toma tudu di kel algen inklui inkluzivu um, abuzu. Dja kel-li é dangerous ki N ta fla. Pamodi bu ka pode gosta di ningen más ki bu kabésa. Bu kabésa é primeru. Mo sin ki bu sta pô ómi primeru di ki bo, dja kel-la dja kel-la dja sta na zona ki nen ómi Nen mudjer ka pode sta pamodi dja bu ta suporta tudu del, ma bu kre-l tão txeu ki nada ki el faze-bu bu ka ta txema e mal, inkluindu sota até xegar tra tra vida, ke ke kel mas ki tenenu li oji. Relason saudável, kumunikason é fundamental, ke diálogu dentu kaza, ke un kuza ki nos kauverdianu du ka sabe ten entri maridu i mudjer o entri parseru dentu kaza, du ka sabe ten. Nos, nos manera di kumunika é géra, korkutison, N sa flal na kel kriolu fundu di korkuti kunpanheru, ofende kunpanheru fundu di di na undi ki ta due, bo odja bu fla-m na undi ki ta due mi tanbe N sta fra-bu, talves ten un ki ta inventa Ki ka nen verdadi. Odja bu fla-m kel-la sta duenxa, N fra-bu más duru. É kel-la ki é nos stilu di kumunikason. Má, asvês é kel-la. Dja bu intende? Dja é sin ki du kriadu, du sta kuntina-l. Dja nos, kel jerason di nos fidju, ten ki ser midjór, ka pode ser igual. Si mi labanta déntu di un kaza ki N odja un mai ô un pai, apezar ki mi N ka odja, ma N tevi vizinhus, kel otu, mai ku kel dos kunpanheru ta briga, sota, ta manda boka. Mi dja N labanta, mi N ten ki trena nha minis, ten ki fazer diferenti. N ka pode kuntina ku kel mesmu sigma, kel mesmu manera di ser. Dja bu intende? Konversa dentu kaza ten ki ser saudavel. Saudavel, intendimentu, kabesa se kenti, sima ku du papia na prinsipiu. Da kosta bai. Da kosta bai ka pamodi bo é kobardu nau. Nau, bu sta ivita. Bu sta ivita. Ma txeu di nos pode ser valenti, nu ten ki rezolve kel prubléma na kel momentu. Ma nos ómi kauverdianu é kel-la, ten ki rezolve-l gosi. Nau, da kosta bai ka pamodi bo é kobardu nau. Bu sabe txeu. Es ta fla balenti na kadia, kobardu na kaza. É, klaru. Nau, okay? Mutu otu na simitério. Na relason, du ten ki odjal di kel manera la. Xansa inbadu un vorta, ma txeu nha amigu, ma tuma un bia na se kaza, men pa tra la manha N ta fala ku nha mudje. Kel asin ta djuda ser un relason saudável. Sabe ma txeu algen e tipo ta kria na un anbienti desdi pikinoti Tósiku. ku txeu abuzu dentu kaza, e ta kria ku trauma. Pamodi e odja, e ta odja se mai prinsipalmenti Tudu ta bu vida. pasa pa tudu i ka ta pode faze nada. Só ki kuzas di, di, di na relason kabuverdianu é txeu, txeu, txeu ténpu atrás, di nha avó, like, txeu ténpu atrás. I só ki gósi nos, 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 nos kamada juventudi gósi dja sta tenta para-l, má mésmu asin ka sa, ka sa mutu ta djuda pamodi te inda, te inda sa ta obi kazus di morti. Ma, E ma si kazu bu, e si bu ben djobel, e si bu ben djobel, kel kiston di agreson, si bu ben djobe stóriku di kel fami, stóriku di kel pesoa ki agridi, ki bu bai la di fundu ku a djobe la di família, bu ta odja ma kel agresor me labanta na un lar undi ki odja si pai ta agridi si mai. Ya, mundu ta atxa ma é normal bu da mudjer. Yes. Ya, E ta kria E ta ku kria ku Exatamente. kila. Ó ki odja It's se mai ka okay. ta faze nada, É e ta atxa ma é normal. normal. Ya, e ta, e ta kria ku Não, kila, mas nem e ta sempre, nem atxa. sempre. Yeah. Não, é, é, bo é um bom menino, ok, bo é um menino, bu tene, xa-m fla, mi tene 6 anu, labanta, N odja nha pai ta po ta sota nha mai. I mi é un mininu ki kria na un kultura ki ta fla-m ma ómi ki ten vós déntu kaza. I a partir di momentu ki mi N kria na kel kultura ta fla-m ómi ki ten vós déntu kaza, mi dja N kria, dja N odja nha pai dja rai na nha mai. N ta atxa ma kel kuza é normal, pamodi ómi ki ten vós déntu kaza el ta faze kel ki el krê, dja rai na nha mai. I mi N ta kria ku kel kuza la na nha kabésa i óra ki mi N sta grandi, N ta atxa ma kel-li é un kuza normal da tenta faze, má sô ki gósi nu sta na un éra i na un sosiedadi ki é ka igual. Erickson, sô Odja, sô, sô pa nu fitxa kel pontu ki bu sta ta fla si di, di relason saudável. Sô ami, N kumesa ta adapta-l pamodi, hum, es ténpu mi éra kasa rixu tanbê. Kuzê ki kontise é o siginti, N para, N dexa di ser puteru. Si bu kre ten un relason saudável, bu ten ki korta kila. Hábitus mariadu ten ki korta. Primeru, kantu nu get together. Sa ben na bon pontu, ya. N bira un Na fla. pontu di omi, thank you. Não, bu ten ki, bu ten ki dexa di ser puteru, pamodi Yeah. bu pode vive juntu ku algen ô kazadu, kel ki for, bu tene vida di solteru. Nunka, Exatamente. jovem. Kel-la, dja N fazeba el antis, ka da sertu, N fla, nha prósimu relason te, e ten ki muda. Ma problema, mi ki ten ki mudaba. É ka ningen, é ka mudjer ki ta ben bu vida pa muda ô no. Ten ki muda bo, sima kel ki bu fla. Ama bu kabesa primeru. antis di ama Exatamente. Nu xinta nu papia. Des, dipôs ki N asumi, N fla, nu sa ta asumi, propi, N sa dexa tudu algen sabe ma nu sta djuntu. Nu xinta nu papia. N fla, odja, a ser klaru ku mi, fla-m kuzê ki bu ka gosta, nton N ta faze, nu tudu si N sa ta faze pa N Bu ta odja undi tenta ki N pode korta. midjora. Exatamente. Ami di bo N ta fla-u kuzê ki mi N ka, ki N ka gosta. Kantu ki el fla-m tudu, ten alguns parti la sin ki inda N fika ta, ta fla ma nau, ma nau, na, ma na dia a dia N odja ma el tinha razon. Graças a Deus. Ele é um Deus djuda. Depois que nós junto, já mulher te ajuda homem construir, bro. Yeah. Não tem casa, não tem carro, tudo. Não Que le, partes materiais que nunca tinha antes. Mas dinheiro, tudo que as coisas bem te junta, tudo família bem. Você tá falando, relação saudável é que é perfeito, mas é para nos fala. Para morrer. Se você fala de início, É também uma altura que tá fazer, ah, nunca sabia. Não, mas minha fala, bom, mas é aquele que gosta vou fazer. Você tá fazendo para porque você respeita. Por isso falei de início. Outra coisa, mim com ele nunca tinha início de dar com flor, abrir porta, nada daquilo nunca tinha. Se você tem início de dar flor, continua a dar flor. Se crente tem 20 anos junto, vamos acostumar assim. Erickson, a mim nunca tem aquela Falando dentro da flor. Eu te aconselho, A mim nunca tem eu te início. aconselho a criar aquele hábito lá. Olha, a mim nunca tem início da flor. Desde que eu sou junto, sem dar flor, um beijo era quando que você Tem, tem um amigo que está na live ali, é, é põe nome próprio gerente de Pandora. Está na live ali. Ah, vou dar a minha Pandora. Nga só foi nome para morrer, está na live ali. Vou dar a minha Pandora. É, é flor. Ele é Fábio, ele é Fábio. É, é, é que é Fábio, é que é Fábio. Fábio também está flor. É tipo, se me flor, olha, antes, antes canto me era mais rapazinho. Outra vez, nossa comunidade crioulo nunca, nós é machista, homem. Nu ka ta inxinadu. Ma mi, tipo, mi si N kre odja nha pikena kontenti, N ta ba loja. Obama, É si ka bu ten, meste si bu ser. ten kel kustumason, No, ka no, bu faze. no, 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 odja, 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 Rickson, odja. É ka pa, ok, ami si mi, si mi sô dja-u ta faze bu relason sa pa frenti, pamodi N ka ta kubisa kuza dretu pa di meu ba pa frenti. Pergunta-l, bu Tipo, gosta, si bu gosta N ta da. no, N ta kre faze surpreza. N ta kre faze surpreza. N ta ba un loja. E ta curti, yeah, e ta tenta, e ta curti Primeiro essa que partida. vinha, ele tá falando. N ta cumpri. Mesmo tá abrir porta, gosta você abrir mais. Mesmo tá dando flor, gosta você Você dar mais. entende? A mim se tenta mima que é relação. Mas às vezes mulher tá tomando de uma forma. Que se bem, só fala Te abusa. Não, nós mulher. Te abusa. Quer dizer, shampoo é para minha cabeça. Xanga foi nós mulher, pode ser que a mulher tu é diferente. A mim é um mulher de tipo quinta flor. Se você sabe, mota faz aquele coisa ali na princípio de relação, você tá conseguir dar continuidade que você faz. Não, não. Infelizmente, na sociedade cabo-verdiana, homens crioulo É só hora conquista. tem aquele, tem aquele coisa, aquele basofaria, a hora que você está conquistou, é sobre o porta-carro, será o flor, será o chocolate, tudo coisa. A hora que a relação já começa a tabai, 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 então, a partir de lá, que já está, por exemplo, um ano, 2 anos, 3 anos, ok, gosta ele é de meu, nunca tem que preocupar com fazer que as coisas lá, então começa a te puxar para trás. E lá a mulher tá começa a sentir diferença. E mulher, se você começar com coisa, e tá esperando você continuar ali. Carneiro. Então, se bu cataralhar para um vez, acabou começar. Mas Exatamente. Acabou começar. Para morrer. E relação Aquele é. curso que está a falar, relação de níveis, tudo é Mas no cor-de-rosa. início, no início do que estamos a companheiro, no início tu te apaixonar. Sim, pelo você até companheiro. gosta. E ao que te apaixona é diferente. E, ao que, e nós também, mulher, tem que entender. Ao que tu começa a amar homem, tu tem que entender esse defeito. Defeito. Right. E, e tudo Exatamente. coisa, paixão é diferente de amor. Yeah, mas faz que as Tem coisas que lá, que faz que as coisas lá é, é que entende, homem. Faz que as coisas lá, esse só te faz pensa, agradou, para morrer, que chama a atenção. Right. E duas coisas diferentes que respeitam o homem se defeito, que ele é que é defeito. Yeah, mas também nós, mulher, o que tem que esperar só para o homem agradar. né? Não, claro que Exatamente. não. Yeah, não, Claro é que não, cima, é é cima na vice-versa. Valentine's Day. É só nós que tem direito de. A, a não nunca te sente. Diga que tá fazendo. A boa a boa vizinha. A nós I'm não. like, Tipo, é Valentine's Day, é flor, é chocolate, é, é, é Só que Pandora, é tudo coisa nós que te dá. Mas nós também não te espera, nem ser um drops. Um drops. É que é questão de Ou fosse assim, cultura. poxa, minha pequena não tirou um drops. é aquele curso Ora, de se o amigo conversa. perguntou, você que o pequeno deu? Uma minária, caramba, casa, bom, tem que essa gosta de bom. Mano, nunca pôr base no material, é um gesto. Yeah. Mas relação, para mim, é modo um planta que bota para um semente, se bu carregar, bu ele te dá flor. Exatamente. Bobo tem que ter regal todo dia este. De livre espontaneamente vontade para morrer. De li que tem que estar bem. Porque se te regal só para alguém onde outra regra. Não, você fazer para fazer aquele alguém feliz. E bu cabeça também principalmente. E minta hoje é que as coisas que tu tá fazendo no princípio, da flor, abre porta carro, que ela tudo é um rega. E a Claro, partir do é momento por que isso o que casa você tá fala. regal, planta tem tá começa a dar seca. Ah, Nunca tem escusa ali. a mim nunca tem que Por isso escusar eu tenho comigo. 12 anos com mulher. Yeah. Nunca tem que escusar. Acabou faz, se você sabe nunca tá contigo. Nunca fazer é por isso. Exatamente, faz Outra direito. hora- Mas bobo que se bu mulher que gosta. Outra hora- Não, gosto. Outra Já hora pode? tá Eu falando- gosto assim, Tá eu falando, acho. tem que fazer, é tá falando. Ela Ok. falando, não se acostumar, um falando, vou também na família, tinha seu pobre, falando, minha, aquele primeiro que está a ser rico, então ser aquele primeiro que será a flor também. Exatamente. Você sabe, mas tem um homem que perde essas mulheres trocado. Isso é bonita. Para morrer, já está dentro de casa. Para ter o tempo, já, já entra naquele comfort zone. Like, comfort zone. Like, just, ok, minha mulher está te vira gorda. Gosta ali, um amigo te fala assim: Vou querer banhar no ar de manhã. Eu te sinto ofendido. Não. Não, às vezes que não, para morrer. É te pergunta, vou para morrer. Não, criou Joe sexy. Criou Joe top. Bom dia, no momento que ele mulher para casa começa a bater, o marido fala, ah, boa? Uhum. Boca de cabeça. Eu sou safadinho. Principalmente comunidade crioula, é verdade. Yeah. Ma, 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 ma não, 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 não aconselho pessoas que catar flor, pessoas que ficam esse gesto lá e que ia ser na relação com mulher e devia, não devia trocar para não optava fazer as coisas lá. Não está a meio bom, meio fixe. É Oi, bom, oi. se me disse, não, eu dou um bom dia, um flor também. Mas, ministro, Que ela, mas, ministro, é catar a flor, mas tá manda dinheiro. Mas ainda falou, comanda dinheiro, compra flor, traz. Ah, Tudo bom, a mim com a mulher, IP não tem essa escusa. A mim também, mulher, minha mulher que entra no presente é só sapato. Para não saber, mas ele está calçado. A mim, quis roupa e depois que está põe, está mostrando, não está paga. Para mim, que tá sabe, não tá de ter trazer um custo para para cada. Ele tá falando, pô, vou continuar tanto tempo que sem nenhum custo que está dando certo. Sapato não sei matar certo. Fica poi. Tem txeu maneira Mas ki jamais kel bu presente la ki te ser un kuza ki el te fika fadigadu ku el. A Já mi, se ma, mai ma sapato ki mi se sabe o traze. ki N ta da-l presente. Mi ka ta da presente o ki el faze anu. Mi ka ta da presente na Natal. Mi ta da presente ora ki el ka sta spera. Yep. Tem txeu Ok? manera. Sima É. ki el fla la, si Da algen presente ora ki el ka sta spera. Si bu da-l na Natal, Quer dizer, mi costuma, já costuma estar. Pa se anu é esperado, pa Natal é Yep. esperado, Valentine's Day é esperado, pa Mother's Day é esperado. Fazer no momento que é esperado. Às vezes, É aquilo que tem, sempre tem um falava, trick gosto que, de- you gotta, que you gotta check. tem um trick que o companheiro está fazendo. Ele também, ele está ele tá fazer mensagem. Ele tá põe a email address sem saber. Depois ainda tinha aquela mensagem na email address. Oh, botei mensagem escalhado para esse horário, horário, horário. Oh my God, aquele é nice. Yep. A minha costuma estar no New Hampshire. Pô, já saber, mas você não pé all day, ou você está cansado. Por, é mesmo um lugar para relaxar. You know? Sem espera. Que nem aquela coisa espontânea que está pomo de lua. Aqui essa You relação. know? E você que Pode está ser número de fala, telefone, pode ser email address, já assim que eu tenho ele pagado, ele que se recebe mensagem, escolhe o horário que você quer de lugar de uma mensagem. Ah, Sem meninas. para lugar de Pandora. Nhos- No, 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 no The Life, uma atenção, minha Salita comenta também. Lenira, querido, eu falei assim, primeira coisa que não deve fazer é xinta e papia fala, coisa que não gosta e que gosta. Sim, Erickson, Tenta Erickson camar já o falou, já. companheiro. Erickson já falou, já. Yeah, aquilo é o Eu falei, primeiro. Se meu filho falou aquela hora de continuidade, às vezes, principalmente, não tá falando homem, minha pessoa homem. Não tá tem um azar numa relação que o outro não tá para, não tá fica frio, like. Ele é que fazer nada. E aquele que ainda tem Como nada que tu certo. continua? Ser bom, continua a ser bom, tem que bate aquele alguém certo. Poxa, a mim, estava no New Hampshire um dia, estava na troca. Picante ia mandar mensagem, trazendo almoço. Fogo, imagina, de New Hampshire para trazer, Altibor, quase 3 horas. Mas a mim, naquele tempo, que me faz, me faz, se crê, fica para janta. Ontem, Zé mandou pai um burrito para o almoço, fica para janta. Não, não. Quer dizer, já uma cozinha, coisa que sei direito. Vou fazer, que tá conta aquele gesto, aquela intenção. Exatamente. Yeah, aquela Mas- conta mas- aquele- crê. Mas Quando nós, eu fala, sei- aquela- Eu nunca E te Lenira consegui que entender está- mulher às vezes. Yeah. E é Ah, mas não te esqueça, fácil mulher, para- mulher tem filho, mulher tem TPM que homem que tá tem. Tem as hormonas que eu consigo entender. A mim que as coisas ali, pôs que uns tempo que começa a tá batendo. Para amor que que se comporta dessa maneira hoje, que Mulheres têm muitas hormonas que nunca. Lenira aí aponta um coisa importante ali, inclusive me com meu amigo, minha compadre Paulo, ontem não só falava, né? Que é abuso em termos de imigração. Manda trazer e marido, manda trazer mulher, horas que bem ali é uma vida de escravidão. Lenira, aquela agora, aquele eu botou cango. Yeah. E Lenira, obrigado, obrigado. por Ainda Mas que ontem, tá dando jump up na minha live também. Aquele abuso calado que homem se sofre nessa terra Rapaz, daquele, mas daquele meninas, tema, meninas, daquele meninas, tema. mulher, Ai, tem, ai, tem, ai, ai. tem mulher que ainda se para Mau. que Mau, que, mau, que, tá, mau. que tá fica com o homem na peito daquela maneira lá. Há meses dias ali se me esteve um documento. Mbá pedi menina ele, coisa simples, birth certificate, vou pôr chega vou botar na coisa, vou mandar alguém ele. Right. E mandem ele favor, então mandou 100 dólares. Yeah, mandam 100 dólares, então mandou ele. Manda 100 dólares, que mandem ele. boa que fazer mariado, boca devia pôr dinheiro na meio. Não, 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 conche de meu. Não sabe manter conseguir com dinheiro, se que dinheiro, que te tem ele. Nem na amizade que me fará. Imagina, Tinha vou que mandar pôr dinheiro se mesmo que consigo. Manda Por isso, dinheiro, se é por mesmo isso que a consigo. te falava dinheiro. Você entende? Manda dinheiro. Não conche ele. A mim, aquela coisa de casamento e de imigração lá. Fabiano, mano, você que passa-lhe. Lenira se fala Sim, ali, sim. você falar nele semana de baixo próprio. Por isso, é por isso que ele pergunta essa pergunta. A minha, minha caso, com X, tem um amigo pertinho sim, que um amigo de meu casa com ele. Mas o problema é o seguinte, bom que isso relação de distância, bom que você conhece aquele alguém, que aquele lugar que eu bom que você conhece aquele alguém, bom que você sabe, alguém na conversa tem ilusão de bem ali. Como se sabe se o é velho, como se sabe se é velho, como se sabe. Exatamente. A mim aquela ilusão de bem marca, como se sabe. Pô, se aquela hora é isso para tudo de aquela maneira que eu criou, homem. Você que mulher criou. O que eu digo ali, Ele mora realidade é mais que outra. se feira por isso. Por isso que esta flor dentro de alguém que é alguém. A bota se com alguém para 10, 15 anos, é que está fazer coisas para morrer. Poxa, ele é direito, creio, menina, ele é espetáculo. Foda-se, minha marido é bom. Mas, é tá cá fazer um coisa outra fa. Minha casa com show. Nunca conheci ele. Por isso, você entende? É dentro de alguém que alguém, porque tá com alguém. Por isso que está falado, acabou falando com palavra, mostrando com ação. Yeah. Mas, mas Mudjer ten ten kel mo ki ta flau, ten kel intuitu, si bu sabe ma kel algen sta kaza ku bo so pa interesi, bu bu ta Tudu xinti. dos ladu, tudu dos Bu ta ladu, xinti. tudu dos ladu. Não, kel é tudu dos Tudu dos ladu. ladu. Ami, unu ki N ta fre, kes ki sta na nos terra, mi N sabe kuma Merka é terra ki tudu kre ben. Yeah. Bu ta obi, mo dja N bai, N ta disraskia. Bu sabe pamodi? Ba sen ten dukumentu. Bu sabe pamodi? Mas sen dukumentu. Txeu di Ô nos kel tanbe algen ta sabe mostra-s faze-bu vi- iluzon. Txeu di vida nos. negru na Merka É bo, N ta prifiri fika la na nha terra di É miséria. 95 por sentu di algen ki ta vive na Merka li, ki ó ki ba féria, ta fla kuzê ki el ta pasa, se vida verdaderu própi, kuzê ki el ta sufri pa fla algen, odja, é kel-li, kel-li ki é Merka. Mas prubléma es ka ta kridita na nhos é. No, bo, bo. Es ta fla bo, odja bu sta la, bu, Bu ka kre pa bu ka No, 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 morre, bo nunka bo bu ka sta ta la, bu fase ku ka es kabelu. morre, ke ki sta la, ke ki es faze bu ka matau, mi mes ka ta, e ka ta No, matau. É nunka kela bu ki ka é ta fase, risposta. bu sema txeu, bu sema ten txeu algen ki sta psikolojikamenti like danifikadu. Disipson ku ta ben Merka. Kel múzika di T-Bray ta fala tudu kuza. É ka, Kel é ka múzika di ke. T-Bray ta fala tudu kuza. Yeah, realidadi Merka, yeah. Realidadi. Sonhu amerikanu. Yeah. Mas, Mas tem ah, outro mesmo que bu fla, pa mim tem muito família que, que vem ali através de mim. Mas eles praticamente sabem, prepararam mais ou menos para aquele que me fala coisa. Mas bem, cima que Nada kel ki N fla ka, ka sirbi. Ben faze vida totalmenti diferenti. Diferenti. Ami nha sta li kuazi 20 anu. Si, si mi N ku un izénplu pa bo, dja N fala ku bo, mi ki é pa li, bu ka kre obi, ka ten nada a ver ku Mérka. Bu ben é sô país ki bu muda. Bu karáti kel ki bu éra na Kau Verdi ki su vive li. É sô país ki bu muda. Ma Mérka bu. minis, i nu bai nu ben tanbe, ma txeu ki sta li ki sa ta buska minis na Kabu Verdi, I ka so na Kabu Verdi. Li me, ken ki sa ta da dokumentu sa ta abuza mas di ki kel ki sa ta toma. Exatamente. É kela, é kela ki é kiston, yeah? Ora ki un mudjer ta djobe un omi pa kaza pa dokumentu, mi N konxe un mudjer ki djobe un omi pa kaza pa dokumentu, e fronta ku omi, omi tudu simana sa ta pidi-l dinheru, sino el ka ta imigrason. É tudu dos ladu. Minina, odja, mi N É tudu konxe dos ladu. Mas é omi ki ta faze-l. Mas ki ta fronta é omi go. Un Mas ki konxe ta pasa mal é omi. Acho Yeah. que mulher Mi ki ta sta fla injuriar ku mon homem. sai. Chantagem, Yeah. Un Sim, un mas ki ta konxe pasa un mal é omi. un konxe un nes momentu Chantagem. Un konxe un nes momentu el kaza minina kobral ke ke supostu kobral ke ke presu ke es faze Un kontratu akordu. e dal metadi e fla sin ki N resebe kel primeru kartinha ke di dos anu e meiu di kuze N ta dau kel otu metadi pagal i Ta ki anu, ta ki anu kel kartinha ta txigaba dja el ta nebe dadu tudu, mo tudu sumana minina si meste dinheru. Ei, pode dan tantu di E poi kel te dela mas. metadi. Ami di mon sei Metadi. triplu di kel ke kobradu. Edadi. Mas é que sou crioulo. Odja, pa Sim, ke, sim. pa ke ke kobral, pa ke ke kobral, ki pa ke ki N sabe, foi 14, ma dja sta na 40 e tal riba tal. É kela, ei, Imajina. Sem exageru, exatamente. ku chantaje ou Chantagem. blackmail, bu ka ta dan mi bo di 10 anu bu ka tu ka tu tuma. Mas mi ta atxa ma é falta di kunhisimentu. Pamodi É falta di el ta fla, kunhisimentu. No, mi si bu ka dan dinheru, N ka sa ta ba Não, ku bo, mi ka certamente. so. Ma bo su, si el Exatamente, ka bai ku Elenira, bai, tudu bu sa sai pasa kaza ku mal. mi pa dokumentu. Nhos tudu sa, sa panha mau. Yeah. Bo bu sa kadia pamodi bu kaza ku algen pa dokumentu. No, a mi El ke sa ta kel ben ki N pa fla kel tras. argen, N fla-l, odja, a el, a nos ki ten nos pasaporti marikanu, Ami é mi ki kumete krimi, é ka bo nau. Ki kumete krimi é mi, pamodi es ta fla-bu klaranhu, klaramenti, ma bo bu ka pode bende ke bu sidadania, bu ka pode, bu ten ki difende. Ami N sabe na instituison marikanu ma é mi ki kumete krimi, kel algen ki N da el, el unu kuza, se pior kuza ke ta ser, ok, diportadu, mandadu pa tras, o fika ilegal, djobe otu manera. Ma ami Bu ten un kastigu, bu ten un murta di 50 mil dóla, bu ten un kadia di 10 mil dóla si ba te ki atxa-bu, komete-bu legalmenti, bu faze krimi. Monti pesoas ka sabe kel kuza ku Ok? fla li. Legalmenti, si find out, bu komete kriminal is 50,000 dollars fine, Não, é 10 txeu, years se pamodi jail. ki txeu algen ka ta kexa, Ah, es pô. ten medu, pamodi es ta atxa Não, ma es ka mas- ta ser ouvidu, mas Não, ka ten não, não, papel. não, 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 fresa alguém, fala, bu ta kexa ki ta ba kadi, bo pa faze krimi, ki faze krimi é el ki bende se Lilina, cidadania. Lilina, Lilina, Ok? explika dretu mo tu bes ku tudu kuza ku fla, explika-l pó ten pesoas ki ka sabe. Minis, Sim. Primeiro outra sabe. vez, a mim nunca cursado naquele, manteve um primo de meu 20 e tal anos atrás, que jura, pamodi nós de fogo do gosta de jura, mas jura. Yeah. Ok? Mas naquela entrevista que vai, aquele entrevistador que é de Nesta falou. imigração, explicando claro. Oh, mi sabe ma nhos é primu pamodi bu sabe rijistu di Kabu Verdi ta fra fidju, avó, bizavó, el odja tudu na kes kuza ma nos avó ku bizavó é omesmu algen. Dja ka ten manera di ka fra sin, nu ka primu. Ya, nos é primu, ma é ka krimi pa un dos primu kaza. Ki na Kabu Verdi primu ku primu ta kaza di bes ki di nos bo kara. El xan klaru sabe kal é ke ke Konsikuensia. No, bo ku ta jura bandera es ta fla-u. Kal é ke konsikuensia na kel momentu. El fla, odja é 50 mil dola murta 10 anu di kadia. Mas odja es kuza bu pare. N fla-l, kuzé? Dja bu fla ma é 50 mil dola di murta, 10 anu di kadia. Ago bu kre pa N fla-u bu verdadi? Mi gosi bu ta renka-u. Mi fla-l, ami Du sta kazadu, sta kazadu legal. Ma kantu N sai di kel intrivista, N fla nha primu, Good luck, ma ka parse es ta da be pamodi di manera ki es sperta-l. Ma tudu sai ben entri mi ku el. Ki bende sidadania é bo ki ten pasaporti merikanu. Kel algen ki bu da el unu kuza é kel algen ta fika ilegal o es ta fla sin, bu paga pa el o whatever. Mas bo é unu kuza es ta fla-bu, ei bu ten tantu data pa bu sai fora di United States. That's it. Ma kel-la é kuzas Tem ki tempo. desdi, Kel-la é pior ki desdi pode pasa ku antigamenti ta bo. fazedu. É ka nos na jerason. Mas, É, mas é, até. dja dura, dja Dja dura. dura. Pior, gosto mais Mas pior. até bu ta txeu un loia, bu panha un loia, kel algen panha un loia pô, bu ta konsigi. Ki ta fika penalizadu é bo, pamodi nunka más bu ka ta da ningen más direitu, pamodi bo bu dja bu fika xuxu la na undi ki bu sta ma dja diskubri. Ma medu, medu di kes pesoa ilegal, é medu es ka ta pode, es ka ta Sim, es kexa. ten medu di ba kexa Medu, modi es ta atxa ma es ka ten medu, nenhun medu. direitu. Es Nton, ten, es ten direitu, É ma é sima N medu. ten, N ten un amigu di nha irmon, el tinha kuzê, 35 mil dólar na banku, ma el éra ilegal. Kaza ku mudjer, Toma tudu el é fixi. linpu. Primeru, primeru, primeru kuza ki mudjer fla, N meste un karu novu. El da, pamodi el tene speransa na atxa dukumentu. Ô, un ovelha di kaza sta bedju. El da. Yeah. Ô, N sa meste ten un X amount na nha konta. E da. Bo ka kasa ku mi, bo kasa ku banku. No, dipôs kantu, odja, e mandadu se kartinha, el é ka satxa, ka satxa, ka satxa, ka satxa. Pamodi E panha kexa, kartinha e el kexa, pega ku el. e kexa na se amigu, ma ku medu. Bo, mi des ki N kaza, es fla na 3 mês, ma es ta manda-m nada. Se amigu fla-l si, mo, djobe si é ka mudjer ki tene. Nah, é ka el, debe ser es ka manda. Dipôs kuzê ki se amigu faze? Es dôs txoma. No, ma dura ki nu mandau kartinha. Yep. Dipôs kuzê ki el faze? El fika ta ngana mudjer. Ta sai diferenti oráriu, ta spera gentis di karta ben. E txiga atxa se kartinha. Uau. Ma e ka fla mudjer tanbe. Ami E tem, teve sorte ami com tem um, pamodi. tem um Ma- como agora se eu poder track it. Bu ntende? Bu ta track aquele carta que está bem lá de imigração. Tem, tem aquele um que vai sentar na porta de casa de mulher, espera até dia, até horário, e tá delivery tal hora, assim, tá levanta, ele chega para ele vem com ela. Uma mulher já está planeada e fala, buca todo dia de 10 anos. Só- E vai assim, não, tá espera a carta Acho que chegar, mulher todo dia. mesmo responde essa pergunta. né, melhor. Nos Mas que só opinião. mulher, homem também é igual. Nos, nos Alguém opinião. era fla, alguém já vai cadia para mais disso. Yes. So, tanto quem é que vai a casa, quem é que vai a casa com alguém que nós pensa mesmo só, que tu, a nós que vai a casa que nós vai chantagear aquele outro alguém, se aquele alguém gosta para mais vezes que tem informação É e não. por isso, gosta Mas tem, tu ele sabe, gosta tem tudo problema tem solução. Bu ta ba na advogado, bu ta põe bu questão, aquele advogado te ajudou. te Pá, você ajudou, ser né? abusado, Ser você ser abusado. enganado. E você dizer, essa te extraiu o dinheiro. Yeah, que aquele é crime. yeah. É crime. Txeu vez pessoas ka ta ten e ka ta ten kes informason la pamodi maioria di vez ora ki bu faze un kazamentu di kes tipu la bu kre fika na sijilu bu ka Yeah. kre pa algen sabe ma bu fazel so pa dukumentu nton bu ta kaba pa sufri kel kuza bo so pamodi bu ka kre pa algen sabe ma bu fazel pa kela bu ka ta ten informason Ma- É Mas, ti ki bu fitxa koraji ku abri ku un algen ki se ten informason pa e da-u ma mas, sinon un, bu ka ta mas un sabe. kuza ki N ta fla na kel área li, ô ki nhos ta kaza, nhos ki sta la, ki ka kaza inda, ki sta kaza Kela ken sa kre pa flaba bo. direitu, ka nhos bai, kumó ki é es? Ka nhos bai un notáriu públiku ki é di kel algen ki sta da nhos direitu. Sorry. Ok? Ka nhos uza notáriu públiku di kel algen ki sta da nhos direitu. Si é mi ki sta da-bu direitu, Edison, ki é mi ki sta skodje nha notáriu públiku, nhos ba un notáriu públiku nutru, ki é ka di meu, ki é ka di bo, ki ta da-bu bo ki N sta da direitu, infermason linpu. Ok? Pamodi N ten uns kunhisidu ki ba notáriu públiku di kel algen ki sta da-l direitu I na kes konversas ku kuza ki kada vez ki es ba ki es ten kel reunianzinhu ki mi mais o menos ki dja N ten un entendimentu modi kuza ta funsiona bu ta odja ma ke notáriu públiku sta más di ladu di kel algen ki sta da direitu. Ki N ta fla-l, nau, kel-la ka verdadi. N ka ta divulga nomi, kredu N ka ta, mas nhos kuidadu, nu faze nos trabadju linpu, pamodi otra vez, si bu ta faze papel komu notáriu públiku, bu pô mon pa riba, bu sué ma bu ta faze trabadju linpu, odja na undi ki pideri sta skondidu, tudu kuza ta diskubridu. Pa nhos ka xuxa nhos nomi, prinsipalmenti na nos komunidadi kauverdianu, ka nhos xuxa nhos nomi pa ba faze papel o pa lin mas pa ladu direitu ki ladu iskerdu. Nhos ser faze un papel onestu, linpu pa tudu dos ladu pamodi omi grandi el ta sta ku odju abertu i saku ta intxi, saku ta intxi, asuntus ta txiga un algen ki é kenti ki pode txuma pô un complaint dentu nhos oficina ou nhos business ser como ki nta fla ser investigadu. Ali un bon Ok? informason pa nu Ok? dexa pa nu dexa pamodi nu sta live ma pessoas ta ba odjal na youtube tanbe. Lenira keridu fla ma ten lei ki txoma VAWA si ki ta ledu A Violência Against Women, ki ta djuda vítimas ki é kazadu ku sidadons si es sa ta sufri abuzu pa es ten ses dukumentu. Ses dukumentu sen, sen paga nada. Nes kazu li ta ta kontise txeu tanbe, te ku morti. Pamodi si sen atxa ma os dukumentu tudu nha dinheru, dukumentu ka ten, ten otu algen ki ka ta pensa kila. Bum. N ta kaba, n ta kaba kaba ku otu un bes. Txeu dja matadu trokadu ke life insurance. Nu pega nes kazu li sin ki nhu sa ta fla di kuza di violência, di morti. Ten tudu aver tanbe ku kes kus di kaza li pa dukumentu. Ten algen ki ta sufri, ka ta dadu dukumentu. Bon, ami N ka sta tradu dukumentu, talvês N ba pa tras. Monti algen ta pensa nes kusa li. Dja ki N sta pa tras, bon, N ta kaba ku bo. Izatamenti. Ten un brazileru ki fase kila. Leni, Leni, Acho ki é pegadu. Esa ta fla notáriu públiku, ma ami N ta konselha bai na advogadu pa kes, pa Inda resolve midjó. kuzas. Pa Inda kons, pa, midjó. ya. Midjó. Mi N pasa pa 3 Ya, advogadu midjó. pa N ten dukumentu. Nha pai tambe pasa un bokadu dja. Pasa Mi pa ten un 3 amigu ki advogadu. tinda sa pasa, dje tinda sa ne, sa ta paga, paga, ma el é kaza, mina dezaparese. E primeru ki N baba nel era, Mas era el disse, notáriu disse públiku. faz. Menina desapareceu, djobe un loja, bu ta gere. É kel-la ki sa. A mi, el simplesmente, el, el ki da-l direito. É kel-la ki sa. Principalmente se traze-l di Cabo Verde e pô-l ali, é ka pode fika li desemparado. Un, un otu, un otu pontu, só pa nu kaba ku es kusa li. Ke, ke, bo bu ten bu, bu, bu mudjer, ninhun nhos ka legal, right? Ok. Bu rabida bu, bu, bu ranja un algen pa da bu mudjer dukumentu, ora ki mudjer ten dukumentu, e ta Ben, diskasa, yeah. kel algen ten kasu ku pa da dukumentu. Kel é pior bestera ki bu pode faze. Bu ranja di bo, el ranja di sel. Ami N odja un amiga di meu, mi propi ki, ki, ki rakonselha un algen, ti oji N ta rapende. Kel mos paga, paga pa se mudjer kasa ku kel gaju. Dispôs ki se kazadu, minina atxa se kartinhu 2 anu, gaju dja kre dja kre relasiona ku minina, fika ta, ta fala ku minina baxu jetu si. Exatamente, Mas yeah. dispôs ki se kazadu, el fla, ma bu ka ta fla bu mos kel kel. Ah, pora, bo kel mo, el ribira el fla mos, minina ba fla se maridu, mas bo sa ma tinha tinha maridu, kel kel, nos no kontratu é keli. Gaju fla, odja, N ta sapau kabesa, mi ka meste sabe. Ka ten dokumentu, N ta, mos é badiu, N ta sapau kabesa, N ta ka ve. Rabira, ku mos ben ba kadia pa un otu kazu, sorti ki ka da. Ki ka kontise nu trajá. Es ben ba ka ovi di mi, stros. Kazaru ku kartinhu 2 anu, ma imigrason fika ta manda-s txoma-s pa, ma mos ki kaza ku el sta na kadia, es ka ba pa ka ovi. Ma ma so mos ka kadia, mos mata el. Exatamente. Mos mos Ta korta perde kabesa, kabesa, kela. Kes kuza li é Obama, komplikadu. bu sa, bu sa ta flaba mi pa nu entra na kel pontu di violensia? Kel é un di kes. Di kes, yeah, violensia sima N fla kel ora na inísiu, e pamodi sima nu odja sa ta tevi, sa ta, I mean, tina sa ta ten txeu kazus di morti e na, non so na Kau Verde, na mundu interu, ma nos tipo gosi nu sa ta fika xokadu modi ultimu risenti di minina tinha, si non mi inganu, 22 anu e dexa un fidju di 4. Kada dia más novu. Você entende? E tanbê acho ki estaba num relason di longa prazo pamodi gajo é más grandi ki el. E sima N ta fla, abo pa kuzas ta kumesa di inísiu. Sempre haverá sinais. Abo si bu odja dja dou sinal di inísiu. Sima Filó fla, sima bu kumesa E si ku ta tirmina. Ka bu dexa ben kria kes speransa oh. Dje po mo na mi oji ma manhan e ta muda. No, dje, dje po mo na bo oji manhan e ta dou ku po. Outra manhan e ta dou ku agu kenti e ti ke kaba ku bo. Mas e kumesa ku un bafatada. Ou e kumesa ku un kombo di nomi, kumesa flau di nomi. Mas dje dou sinal ma i vem koisa mas gravi. É simples. Pa más pior bu sta na un situason, pa más bu ka ten dinheru, bu ka ten trabadju, pa más ke ki for, sai bu djobe ajuda. Ka bu dexa ti ki manhan, pô, manhan pode ser tardi. Ya, ma nu ta nota ma munti mudjeris ka ta sai. Pamó, pamó ki nhos ta atxa ma ka ta sai? Bon, ami, inda oji nu sta fala, eh, la nira sta sta na live, el sabe. Mudjeris monti ka ta sai pamo keli, ote dja ten 3, 4 fidju. Mai sempri ten tendência di pensa na se fidju, ah, mi si N sai, ah, yo, ali bu sta na Merka. Principalmente si bu sta na Merka, li si mudjer ka ta sufri, si kre ten 20 fidju. Más fidju bu ten, más ajuda bu dadu. Oh yeah. Bo, un é di kes la, fidju ta prendeu. Otu kuza é konfortu, prinsipalmenti si é omi ki, ki ta paga tudu kuza, kaza di omi. Si, si, pur izénplu, nes kazu ki nu fla ben di Kau Verdi, bu atxa omi ku se kaza, bo dja pasa mal. Sénpri ten di kes kuza. Axu ki diferénsa di idadi tanbê ta faze txeu diferénsa. Pur izénplu, si, nes kazu di, más é, más é omi ki ta ranja ku rapariguinhas. Bo, pur izénplu, bu ten, bu sta ku un omi di 50 anu, Abo, bo bu ten bus amigu é bus idadi. É ka idadi di kel omi di 50 anu. Bo ka kre bai Nos juga ka ten kada. nada en kumun. Bo kre bai Kes sai ária bu la. club, bu kre bai restaurante, bu kre Omi ka ta, ten omi ki ka ta aceita kela. I ta fla, ami si bu ka sta ku mi, bu ka ta sta ku ningen mas. Dja N obi algen ta fla djuntu ku mi. Yeah. Ami si nha mudjer ka sta ku mi, ka ta sta ku ningen mas. Acho que, Principalmente si el bo ki trazedu Cabo Verde, ami trazedu Cabo Verde ben raja tal algen. N ta kaga. acho que kela, kela é un di kes razon ki ta prende ki tene txeu pamodi N sabe ma ma sta txeu mudjer ki sta na relason mas ku medu di sai pamodi kel konsikuensia pamodi Ma li ten ajuda, gosi ja. não N sa ta fala gosi di kel kazu pur izemplu di Kabu Verdi N konxe-s Mesmu nos na é Kabu Verdi ten mesmu ajuda. nos é di mesmu zona kel minininha N konxe-l N odja-l ta kria i kel rapaz ki é pijai ki ki mata minina el é nha kolega el nu ba skola djuntu Sim, sim. Nton, Isso, e, yeah. yeah, nton es, é- esses relason, e- es kumesa relason, kandu es kumesa kel relason, minininha staba e Acho que 12 anos. que minininha tinha. staba ku 15 anu. 15. Yeah. Uau. Nton, e, mas kuzê ki ta kontise, txeu vês e, é kel stória ta fla, ok, ami su ka fika ku mi, bu ka sa fika ku ningen. N ta matau, N ta xinta la São Martinho. Stúpido. Kela ki omi, kela ki omi sa ta, sa ta pensa e infelizmenti ku, ku justisa ki ten na Kabu Ka Verdi, ta djuda. omi ta pensa ta fla N ta matau, N ta xinta la São Martinho, Ten tudu di bon i e ta melhor. fazi, Yeah. e ta mata, e ta ba xinta la São Martinho, e ta kume, e ta bebe, e ta trena, di li 15 anu dja sai fora. Livre. E kel, ma, kel algen ki dja more dja dexa un mininu, ki dja fi, é un fidju ki dja fika sen si mai. Sen mai sen pai. É un mai ki dja fika sen si fidju. É un irmon E ki dja é un fika kuza tristi pamodi bu Família ta interu. obi, bu ta obi, bu ta obi omis kabuverdianu ta fla mudjer sta txeu. Kada omi dadu 4 mudjer. Então baranja lá Ok, fora, deixa kada eu ver omi dadu 4 mudjer. Pamodi ki bo, si un mudjer ka kre sta ku bo, Ba pega kel otu bu 3. ten ki mata-l. E nu bu ten Ok, 3. ba pega, ki- ba pega, ba Toma un di kes otu 3 ki ta resta, pamodi Exatamente. tudu algen, anhos kantu nhos ranja sima N fla kel ora, nhos é dos algen grandi, i tudu algen ora ta kumesa un relason, nhos ta kumesa un relason pamodi nhos sa ta gosta di kunpanheru, nhos ta kumesa ta faze kel relason, ta kel relason ta ba ta bai. I ka ten ninhun mudjer ki ta sta dretu na un relason ki ta kre sai. Si bo bu sa ta si bo bu intxi di koraji Pamodi ta toma mudjer koraji, ta toma mudjer tenpu pa abri boka pa fla kel omi, N ka sa ta xinti, N ka sa ta xinti, N ka kre mas. Pamo kel medu di konsikuensia i kel mininu ki bu tene pikinoti sa bu ta fla, ai ta kria sen si pai, kel sosiedadi ki sa ta pontau dedu Familiar. i família ki sa ta fla bu ka tene juiz, tudu kela Txeu vês ta ta sa ta obriga mudjer a sta na un relason ki é ka sta filis. Un algen komenta li sin fla Angela Tavares fla ka pa mandadu ma ten txeu mudjer ki gosta toma na ku propi. Ah, ninguém, ninguém Não, gosta a mim de ta Meninas. acredita, Acho que a não, mim ta acho que não. acredita, mas não, mas ao mesmo tempo sim pamodi. Se ele, se man ta fla, se man ta fla de início. Se ele já começa dado, É o costume. é que essa xinti se dor, sai bu bai. Ministra, na nhos nha opinion, ami N ta atxa kel kuza la, kel prubléma di un mudjer sa ta ben ta toma purada ka sai, é un kuza mutu konpleksu. Pamodi bo, kel ómi ki sa ta faze kel kuza la, el é un pesoa maxista, el é manipulador, el ten tudu kes kuzas ki el ta panha, el ta kunfundi kel mudjer i el ta kumesa ta fla-l kuzas mariadus, tipu, Oh, bo, ningen ka kreu más. Bu sa sai la na rua, ningen ka kreu más. Bu ten fidju, bu ka tene dinheru, kes kuza la, ningen ka kreu más. Ya, ta manipula I ku kel palavra, mudjer ya. ta rabida, ta fla, E ten razon. Pa kel mudjer dja sta tudu fridu, dja sta maguadu. Dja e ka tene amor própriu, e ka tene Ya. autostima. Pa el é ka sa ta sirbi más. El ta fla, el ten razon, dja N fika li. Kuzê ki N sa faze na rua? N sa sufri la, dja N fika li. El ta fika ta toma, ta toma, ta toma. Mas el dja sta tão maguadu psikolójikamenti ki kel mon ka sa ta duel nada. Kel mon ka ta duel pamodi psikolójikamenti el sta Tipo, sima ki el sa maguadu. spera ma tudu Dja dia el sa, el sa, kustuma, el sa el toma-l. fica cringe. Kel-la é kel manera di abuza del mentalmenti Yeah, ki es ta psikolójikamenti, kaba yeah. ku É el. la ki es ta kaba Mo ku dja N el. kaba ku bo. Dja Dja kel palmada bo é bu ka tene nada. nada más. Ka Kel se fra-bu sirbi. sin, ningen ka kre-bu más. Bu ta fla, Kel é oh, é un abuzu. djobe ajuda. Mentalmenti. Ô ki N fra-be oji, N fra-be manha, N fra-be otra manha. Dja Bu ta kaba pa normalmenti bu kridita. bu ta kaba pa Sim, kridita bu ta ma kaba pa kridita. kel é ómi ki kre-m ku dôs fidju ô ku três fidju. E dipôs, normalmenti dja nu ta ben ku kes trauma di infância. N konxe, N konxe, Ki N dja konxe ta algen ki ta toma na ku ta fika la. Mó ki gosta di kel na ku própi. Não, acho que txeu vez é Ninguém, ka... ni, é bom, Dja ka ninguém, termina. ka Ma tem ami, ami N ta akredita ma nu mudjer Ninguém gosta ka di gosta, panha. Mi N não, ta ka akredita. gosta, não. Termina nhos. Nton, kel algen, e dipôs, nos é ka dodu. Bo bu ta, bo bu ta odja bu vizinhu, bu sabe se ten un relasionamentu saudável ô abuzivu, bu sabe. Si bo Exatamente. bu sa ta odja bu vizinhu E tene un relasionamentu abuzivu, bu ka sa ta djuda-l, bu atxa ma e sa djobe ajuda, algen sa faze-l trosa, sa fla, bo bu ta dadu na ku, e ta ben pasa inda más vergonha i ajuda Ma ka ta será ben. ki bo bu kre E ajuda? ta fika dentu del. Odja, Bu ten kre ajuda si, ma lugar. primeru bu kre algen pa tra-u di kel braku ki bu sta Right. mentalmenti, pa kel algen faze-u xinti ma e ka bu kulpa, ma bu bu é vítima, bu sa ta pasa kila, ma bu ten valor dipôs pa bu ba pô kel algen na kadeia, pamodi primeru bu ten ki rekupera bo. Ma Bo sima la bu Filó ka fla, sta algen Kabu más. Verdi, nos Kabu Verdi la dja nu sabe klaru ma lei, ma lei ta trabadja so pa es propi. Kes, es propi ker dizer, kes algen di puzison, ne? Kes ki tene vida la, adivogadu, ministru, i ki tene dinheru pa nos ki é koitadu, skese. Yep. Então, Esquece. kuzê ku sa fla, pa, é por isso que es ka ta ba fla, es ka ta fla pa es ka sa atxa ajuda. Inda pode, inda pode ben da más raiva kel omi fla, oh, dja bu ba, Xiban, agon ta matabu. E ben dos dia atxa, es atxa-l mortu pamodi é, é fla verdade, Não, pamodi ke, fla kel kuzê ki kazu sa la pasa. dja dura ta kontise. So, é um, ele, ele é muito complexo. Ele é muito complexo. Alguém di rua, mi ta atxa ma alguém di rua ki hoje, então tem ki ben fla-l. Nu ta djuda-u bu ta sai del, pamodi el sta tudu distruídu, el ka ten kel forsa pa el ben sai pa el fla dja sta bon. El el ta fla dja sta bon pa mi, ok, nhos mata-m, tra nha vida pamodi mi dja N sta bon. El ka sta fla dja sta bon pa bo, bu ka sta pô-m más, pamodi el sta distruídu. Pa el tra-l se vida é más fásil di ki ba luta ku kel algen, ka ten forsa pa el. E ka ten forsa pa faze kel kusa la, algen ten ki faze-l. Sosiedadi ten ki faze-l pa ajuda. Pamodi nos nu ta odja, nu ta odja na reasons di pesoas si se relasionamentu é saudável ô nau. Nu ta odja. E tanbe santiamdu sima ki sa ta fla antis du ta ama algen más ki nos kabesa. Kel é motivu ki ta leba violensia te ki du ta ser matadu pamodi óki du ta ama algen más ki nos kabesa du ta kustuma ku poku. Ka kel kuza ki el faze-nu, oi, el ta muda. É un kuza ki pasa ku mi própi. Ó, el muda nha, nha, muda-m psikolójikamenti, nha relason anterior, ki el ta daba mi, ó, el ta daba mi, kel otu dia N ta tenta ser perfeitu pa el. Pa más ki el daba mi, pa N odja si el ta muda, se manera ki el ta muda. Ba, ba nun ténpu ki, ki N odja ma kuzas ba Ka só ta pode muda piora. algen. Algen, É un kel-li- algen ki ta muda algen é el mê ki pode muda se Kel kuza kabésa. di ama algen más ki bu kabésa. Bu ten ki txiga un, un limiti, bu ten ki sabe kal é ki é bu limiti. Exatamente. Oji, oji, oji N sta nun lugar ki nu sta falaba so, N ka sabe, foi un kombinason tão inkrivel. So, ten un sinhora ki fla ma el dja sta kazadu 40 anu. Stava kazadu. Odja, dipôs 40 anu kazadu ki el konsigi divórsiu. Uau. El fla ma desdi se primerus inísiu di kazamentu el finta sufri. Imajina un algen dja sufri pa 40 anu kazadu. Pamodi kuzê? El fla, Ómi ten bon kondisons. Kes kuza ka obi man. Ómi ten bon kondisons, ma tudu bes ki el pidi ajuda na familiar, ta fla, Bo sta dodu. Ómi ki ta danu tudu kuza. Kes kes kuzas la sin, interesi. Ki fika ma ka bale el. Tudu familiar ki el pidi ajuda, ninhun ka ta suporta so pamodi kel kel kusa ki omi sa fasi pa es. Você entende? Kel vida finanseru ki es sa ta dal, kel vida. Se fidju ba ta oia abus, tudu kusa. Se fidju, otus kria ku trauma, otus kria, otu ben mori li na Merka. Pa, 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 pa bo é, mas às vezes, é sima bu sa ta fla, nem próprio família ka ta djudau. Pamo ki ta vive na pele é só bo. Nton nu fala nu pamodi sima ki minina fla sa debe ser pessoas li ki sa ta pasal e kal ki é konsedju ki nu ta das? Kuzê ki nu ta konselha-s? Konselhu, si bu ta xinti konfortável ku, por exemplu, sima el fla, vizinhu ou familiar ki bu sa ma ta obiu, é un bon manera di bu abri. Ma si bu ka ten, ten monti otu opson. Li na Merka ten monti otu forma ki bu ka ten ki ser familiar. Pamodi as vezes familiar ta ta djobe-bu senpri ku duvida. Ta fla, mi, mi, Ta julga-bu. Ya, mi, Ta mi, julga-bu. N ta nhos kaza, n ta nhos dretu. Ma bo ka, bo ka durmi ku kel algen, bo ka sabe. Papia ku un algen di fora, ki ka ten nada a ver ku bo sangi, bo odja ma kel algen tra ouvidu mutu mas. Tomara ki ka ten nen a ver ku bu rasa. Ma é un kuza, ma su sta dentu ki relason tudu xonadu, tudu. Ka ten xonadu, algen ki ta algen na ku ka ten xonadu. Algen ki sta di sota algen xonadu ka sta mas. Kela é ka kela é poseson, manipulason. É un kuza, mi dja N pensa pa na nha relason, pa ma sentimentu ka ta sta mas. Bu ka ta ten sentimentu, ma bu ka sai pamodi ki bu sta la inda. É un kuza ki bo bu ka ta Nes kazu, intende. mi ku bo, ok. Nes kazu, abo abo é nha pikena. N ta ratxa un bo no obidu. Kal é kara ki bu ta odja-m bu na da ta djuntu? Kel tardi. Ami pa N odja-u ku odju burmedju, un izénplu ki N da-u no obidu. Kal é? Bo pode ta pensa si, ma é ka tudu ómi ki ta pensa si. Ómi, ómi, txeu ómi é manipulador. Es sabe kuma ki es ta, dja sima gosta di bo i tanbe txeu mudjer gosta di kel ómi ki ta maltrata-l i kel-la ki es ta gosta más. Es ka gosta di ómi ki ta trata-s dretu. Txeu, ma, txeu algen di mudjer di oji É kes omi direito es ka kre más. Exatamente. Ki ta respeitas, ki ta amas. Nhos dexa Lector da se opinion li. Ok, ok. Desculpa, desculpa. Pol paradu pa pa kada barudju na mai na kuza. Pol paradu ta txiga perto dele. Na txon, ta Pode falado. pôr na txon, Zé, ta txiga perto. Ó, pessoal, é o seguinte, a mim, a mim, a mim é de área de psicologia. Txiga más perto. Esse assunto está assim, é ta suscita txeu vontade de partir um pouco. Ah, o que é que eu queria falar para nhos licencinho é que Nhos tudo ki sta li sin sin sa fantástico. Thank Sa you. fantástico ao ponto ki ki comunicação sa ta flui tão lindamente e ki es sa ta sirvi txeu pa pessoas la na casa. Nhos pode ten certeza impacto ki nhos sa ta ten na vida di pessoas la na casa é txeu grandi. O ke ki N kria flaba nhos li sin sin, no ki si tanja relacionamento e ora ki no ta fla dadji, ora ki no ta fla gosta, ka gosta, o ke ki N ten a fla nhos li é o ke? É vários fatores, é várias coisas. Às vezes tem kes fatores que é visível, tem kes outros que nós nunca ta odja. Então, portanto, às vezes nu pode, kel ki nós nu ta odja nu ta fla é kel-li, pamodi às vezes é também naquele ângulo di nos experiência di vida. Então nu ta panha kel detalhes. É muito importante nu odja ma nos vida É só un, é di nos. I kel otu ten di sel. I óra ki kel otu ten di sel, asvês nu ka pode pô tónika ta fla, Nau, kel situason li é sin, é pamodi é sin. Odja un splikason li sin, sin, é fatoris. Kel sinhora se fator é u ke? El ta ba pidi ajuda, família tudu ta da-l pa tras. Kes otu situason di sel é otus. Tudu sta 100 pur sentu Santana sertu. el fika ma el ki é kulpada. Izatu, tudu algen sta 100 pur sentu sertu, mas nu ka ten ki foka somenti na un fator, purki as vezis é kel ki nos nu sta odja ki nu sta atxa, mas sta monti otus kuza la dentu ki nos nu ka sta ta odja. Nton, i amor é amor. Si nu sabi kuida, si nu kuida dretu, tudu kuza ta ba pa kaminhu. I si ten otus kuzas ki ta entra na meiu ki ta trapadja, é melhor nu tenta resolver ku komunikason, sima Obama fla, é midjor nu tenta resolve-l ku diálogu i ku un spiritu di konprometimentu ku kunpanheru. Purki si nos nu ta konpromete ku kunpanheru, ku lialdadi, ku fidelidadi i ku amor, bu pode ten serteza ma kuzas grandi sta ben. Obrigadu nhos tudu. Muito obrigado. Obrigada. Rapaz, Uau. Ele estava ali. Fundo. Ele, ele é pastor? Rapazinho. Estudado, estudado. Rapazinho. Ok, ok. Rapazinho. Ele fala mas um pastor. I know, yeah. Não, não, não. That's good. That shit was good. Menezes, Acho um que coisa estive no também. seminário. Oh, ok. Tá por pode, tá Makes pode. sense, yeah. Menezes, um coisa também que no caso falar dele também, que ele é um ciclo que às vezes, um ciclo que às vezes também desde infância. Por Yeah, que exemplo, era que foi aquela- mulher que está a ser violado para a família inteira, violado sexualmente, e que esse que mais está que está Tá sofre aceita. com esse relacionamento lá. Essa aceita para desde pequenote, essa está sofrendo, e tem e famílias hoje está a ser abusado, família que faz nada. Lá cá tem como eles vêm pedir ajuda na família, se família que ajuda as mágoas, que família que era suposto só tá proteger a esse. Foi e Mike tá falando, ajuda para ser magoado, ajuda para ser destruído. Aquela pessoa lá já está uma pessoa que está destruído, que só caco que está lá. E ka ta djobe ajuda pa nada ki ten. Erickson fala un kuza verdadi mé, pamodi na Kabu Verdi, ami N pasa pa kila né, so pur kaza mi é fidju di un kusturera, N ta da pikena fala, pikena ta gosta di mi, ta fla kara podri, bo sa ranja ku Elvis, se mai kusturera. Bu sa intendi? I ami go, dor na nha mai sen mai, orgulhu. Bu sa intendi? Abo, N ta fla algen txeu bes, abo bu dinheru é di bo. Bu dinheru ka ta sirbi-m. Di meu é di meu. I as vezis munti algen ki ta sta kaladu pode ten dinheru más txeu ki bo. Pô, dinheru ka ta, bu ka ten, ya, dinheru ka ten txeru. I maioria des vezis é kela, sima Zani fla, família alvês ta kre inpõe pa kes algen ki ten kondisons, má kes algen ki ten kondisons maioria des vezis trata to komu mizéria pamodi es tanbe ta konsigi otu logu la. I bo psikolójikamenti Bu sta danifikadu. Ma kes kuza la ka pode ser kontisiba na anu ki nu sta. Izatamenti. Gosi ten kondison. Antigamenti, pur izénplu, 20 a 30 anu atras, éra más kuza. É kela ke Pamodi ki sa kontise nes é anu kela ke li? nha pergunta. Traumas É kela di é kela Sima foi ke kel ke óra. un pergunta di mi. Pamodi senpri es ali ten desdi kantu anu Izatamenti. atras. Ami N xama dja. Pamodi ki na últimu 15 anu es ta piora. Ke debe midjora. Pamodi mi N ta lenbra Ku idadi mi oju la na fogu Ami te oji N ka lenbra un maridu o un kunpanheru ki mata kunpanheru N tene 30 e tal anu na Merka ma risentimenti na ultimu dekada e meiu o duas dekada sima risentimenti kuazi tudu sumana Pamodi ki di rapenti omi sa tra mudjer vida. Pamodi mudjer ka sa ta seita monti di dizafora di omi tanbe. Nau, Ok, mudjer ka sa seita mas. Ok, dja intende. Pamodi tudu kes dadi, dadi na mudjer tinha antigu, trata mudjer mal tinha antigu. Mi nta txa el txiga un pontu ki talvez na kes tenpu omi era el ki ta provide, el ki ta trazeba kume kaza. Talvez ate mudjer ta sufri, ma mi nkonxe mudjers tudu na nos banda ki ses maridu ten 3, 4, 5, 6 rapariga. É poku algen ki bu konxe ki ka ten ermun di fora, irmana di fora, ma kel mudjer dentu kaza sufri, sufri, sufri kaladu, o ken se, o si kre omi so tal o whatever, ma ningen ka matadu. Risentimenti mi nta txia. Du fika É ka pamodi mudjer ka kre sufri más Agó nos tanbe nos mudjer bu ta lenbra ma nes mumentu nos du sta la du sta du sta provide pa nos kaza sima bo igual Pamodi ki N ten ki sufri bu pu bu ben kaza pu ben pala ku mi mal Pamodi mi ta txega gosi N ka ten ki sinta pa N resebe bu fala fedi Bu asota, tudu kela. Antigamenti kel mudjer, omi ta benba, el ta benba kaza bibedu, el ta sotaba mudjer, o el ta forsaba mudjer pa el ten relason ku el sen kre. Ke ki é? Mudjer ta sinta la ta ta resebe. Es ta fika kazadu 60, 70 anu ate morre. Ate morre. Ma dja gosi ka ka ten kela. Mas Kabu Verdi, ami klaru dja N ten kantu anu fora di la. Pamo ki lei di la 15 anu mata un argen 15 anu? Nem di li mas 15 anu ka sa muda. Pamodi? Nha Nha genti. Nem di li mas 15 anu ka sa muda. Kuzé, mata mudjer? No, Mata lei, un lei. pessoa, tra un argen Lei, vida. lei di Cabo Verde. Pa tra un argen Imagina. vida, 15 anu, bo Aí ele 15 já anu ta tem, txeta já pa tem 30 faxi. tá lá na América. A mim sempre fez aceite, é boa. É mesmo coisa. Boa chama de li mais 15 anos, sabe muito? Ka sa muda nau, sima Filó fla, ta mata, Ma odja ta agora, baxa nta la kadia sivil. kenha ki sta la, ki sta briga, kenha ki sta la ki sta briga pa es lei muda, ma dja sta, keli, antan mudjer sta kaba dentu Kau Verdi. Ten ki ten un algen pa sta la pa pa puxa pa lei muda. Na Merka li lei ta muda senpri. Pamodi ki na Kau Verdi ka ten ningen pa puxa pa kel lei muda? Nau, ami N ta atxa ma rais, rais, rais pa troka kel kuza li konpletamenti Pa desconstruí-l é nos mudjer ki nos ki sa ta ser prejudikadu nu kumesa ta kria nos fidju dretu nu kumesa ta kria omi ta mostra-s ma es pode txora ma es ten ki laba losa ma es ten ki faze tudu kuza pamodi si bo bu odja un omi ta trata se mudjer lindamenti ta ten-l komu se midjor amigu ba djobe na se infansia se mai trata-l igual a ses irma. E ka, se, e ka nase pa e labanta di sedu pa e toma kafe pa e sai na mundu dipôs pa e ben di tardi toma banhu kume. N sta di, Só ki la N sta di sta akordu. soltu. Iduka nos fidju Nu é ten ki fundamental eduka-l, na pamodi kel si ária, nu má ka lei tanbê ten ki muda. Odja. Lei Lei ten ki Si muda. krê es bira ta apoia algen. Lei ten ki muda. Lei ten ki muda, ma Yeah. é karáter di kada un, pamó Yeah. nton kel algen Zani ten tanbe ta razon, yeah. mata e ta kadia. Kel kel Exatamente. ki E meste ta muda. kontinua ta mata ta kadia. Nu Edukason. ten ki Nos, na, nu meste eduka korta mas di nos, raiz, nos nu pesoa. meste eduka nos fidju, inxina-s a ser kavalheru, inxina-s a kuida di mudjer, inxina-s a toma konta di ses irma. Fla, bu ten ki toma konta di bu irma. Bu ka pode ben sai na rua, pur izénplu, mó ki ta kuza antigamenti, kes ómi, irmon ta baba na rua, ta ba envergonhaba mudjer. Exatamente. Oh, ba pa kaza, kuzê ku sta faze li, kel-li, kel otu. Ka pode ser. Pamodi é la ki es ta toma-l. Dipôs ta ben mãe ta fla, oh, minha fidju ka sin ki N kria-l. Não, ka sin ku kria-l, ma bu, bu bandona-l. Sô mundu ki kriou el. Kel ke odja, ke kria. Dipôs nu ta ben fla, oh, nu sta fartu di ser matadu. Má é nos ki kria-l. É Ya, bu nos ta, ki kria-l. bu ta So, da-l kel power desdi pa mininu. nu deskonstrui kel kuza li, nu ten ki kria ómi pa mostra-s kuzê ki es ten di faze. Dipôs pa es kria, pa es da un ómi dretu, pa es, es, ses, si ses karáter é Ma, formadu. i, ma ti data di oji bu ta obi algen ta fla si. Prinsipalmenti kes trauma ki es ta ben ku el. Es ta ben ku trauma, ma ses, otus ta ben ku trauma, ma ses ka da na ku, es é ka omi. Se es dexa mudjer magoa-s, ki es es ka rabida riba, es sa ta ser frájil, es sa ta ser Kel é un bon fraku, pontu, ya, es sa ta omi. ser non presta, y es ta kre mostra ma no, mas é algen. Tipo, es ta, é un barrera ki es ta kre pui. Es ta magua kel algen pa mostra ma es é algen. Yeah, é kel questão de machismo. Pamodi Yeah. traumas ki es ta ben ku el Nhos ta atxa di ma, infância. ma na un relason i izénplu, kenha ki ta da dentu di un kaza i kel vós ten ki ten un ómi é líder, kel vós ten ki ser fiti-fiti ô ómi ten ki ta da kel últimu vós, modi ki ten ki ser? Últimu vós ten ki ser di akordu ku tudu nhos. Entendimentu. Nhos diskuti dipôs, nhos diskuti kalker kuza dipôs nhos fla, ok, é sin. Ma diskuti na pas. É. Não, não fla discuti. Acho que acho que tudo tá depende de maneira que pamodi. Uh, gosto ali nta fugi um bocadinho, nta vai mais pa pa lado espiritual. So, e Bíblia ta fla ma homem é cabeça de um lar e uma mulher tem que ser submissa a seu marido. Mas tudo que ela só tá acontece a partir do momento, tudo mulher tá ser submissa a seu marido a partir do momento que aquele marido sabe, mora que tá da que, que tá impõe o que tá fala com aquela mulher. Pamodi, se bobo bem, por exemplo, que bu fala com aquela mulher de uma maneira suave, que o caso tá impor mostrar a ordem, ele tá submite, ele tá fazendo. Mas a partir do momento que bobo bem, com que ele mostra uma boa que é homem de casa, uma boa que tá da ordem, mulher que tá ouviu ele, é que tá começando a discórdia. Aham, ah, Filó, ah, dá um minuto, um fala de um. Que quer quebra clima com aquele coisa ali, mas não tem que tá fala de show de Nito que se tá acontece na Santana, dia 20 de abril. A meninas que está na live, não te conta com o estudo lá, dia 20 de abril, tiquete já está disponível. Uh, nós pode mandar mensagem a mim ou nós manda para Nito e te indica as pessoas que está com o tiquete disponível para nós bata compra não vai fazer bonito. Tem vários artistas acima de JJ, tem Dei Bazofon, tem Christian Teio, uh, aquele noite vai ser mesmo um noite top. E depois não tem meninas uh, Hartford Home Realty, que é para nós que você está job compra casa, para nós que você está job get nós real estate license. Um, esse pode ajudar nós no processo de compra casa, uh, uh, desde que tem loan, ativo tem casa dentro de mão. Então, que não esquece, a Hartford Home Realty está localizado na ali adressa tudo no ecrã, é só nós hoje lá, esta ajuda nós no processo de compra casa. Uh, e Gebo Real Estate License. Então, esse é professor para ensinar aquilo lá. E também não tem George Café, que é nosso sponsor também, aquele mês ali. E que não esquece, bom almoço, bom música, live uh, sábado e domingo. E nós passa lá, nós suporta George Café. Muito obrigado por sponsor Black and White, aquele mês ali. Uh, nós junto, pessoal, não tem da continuidade a nossa conversa. Exatamente. Por exemplo, faz um bom trabalho. Sabona da publicidade. Só Mas um pratica, trabalho, sim, meninas. cortando não ninguém está nem auge. Sorry, 10 que horas você tenta co- corta, man, que se, que se consiga. Não, está bom. Nunca creio que quebra. Filó, Ah. continuando com o bu linha de raciocínio. É um tema também que Problema. se fica cortando, não fica ali bau e torno. Olha. É, esse caminho se cortar. O problema é que Ora ki ta fladu, ô na Bíblia ta fladu ma ma ómi é líder i ma mudjer ten ki ser submisa. Má es ka es ka ta fla txeu bês mudjer mudjer ten ki ser submisa kal ki é ómi di Bíblia. Pamodi na Bíblia na Bíblia ta fladu ma ómi ten ki sta pa frenti di se família. Ómi ten ki móre pa se mudjer. Ómi ten ki larga tudu kuza ki el sta na el pa el sokore se mudjer. La, óra ki un ómi sta ta faze kel-la, ka ten manera nenhun pa mudjer fla, N ka sta ser submisa a el. Pó, mudjer, nos dja pur ser mudjer, N ta atxa ma nos, N ta fla nos jugu dja é más pizadu. Si nos nu sa ta atxa un ómi ki sa ta trata-nu di kel manera la, nu sa fla, Odja, toma puder é di bo. Ami N krê sô relaxa. Mi N ka krê ben sai ta diskuti, ta fai kel-li, fai kel otu. Toma, pamodi dja mi N sabe ma bu ta da bu vida pa mi. N ka, bu sa txiga li bu sa fla, oh, faze kel-li, kel otu, mi N ka sa inporta. Bu sa fla, faze-m kumida pa N tene fómi, mi N ka sa fla-u, oh, N ka sa faze kumida pamodi mi, mi N ka bu inpregada. Nau. Bu sabe ma kel algen sa ta da se vida pa bo. So bu kre faze-l un agradu. I pamodi ku ka ta faze-l el? Nton nhos ka sabe. Ya, kila ki N sa ta koza, pamodi ora ki un relasionamentu é saudável i sima YP pergunta 50-50, N ta atxa ma ora ki un relasionamentu é saudável ka ten 50-50. Nunka. Na relason, nun relason, i relasionamentu saudável, nhos ta troka opinion i baziandu na na kel ki nhos dos nhos papia, nhos atxa ma é dretu nhos ta faze. Pamodi txeu vez relason sa ta sa ta bai pa tras pamodi kel kiston di 50-50, kel kiston di mudjer ta tenta buska iguala ku omi na na kuzas ki ki infilismenti ka ta da pa iguala. I ten sarta ten sarta ten txeu prubléma na kel kiston di 50-50. Ma mi na nha opinion, relasionamentu ki é saudável ka ten 50-50. Nhos é un. Prinsipalmenti li na Mérka nunka ta ser 50. Trabadju ki mulher ta faze, omi ta faze nen metadi. Vem ku stória di 50-50. Bo ku mulher nhos trae dos full time, right? Bo tra bu full time, mulher tra full time. Mulher ta ben kaza, ta kuida di mininu, ta limpa kasa, ta kusinha. Undi ki bu ta faze 50-50? Sprimenta faze un semana kuze ki un mulher ta faze, bu ben fla-m kuze ki é 50-50. Nunka, joven. Nhos ba Kel-la ka ta faze, kontise. nhos ba faze-l dispôs du ta sinta du ta dividi 50-50. Deus da mudjer kel don la. Ten don ki omi ka ta adapta nunka. E mudjer é Bu sai mudjer. pamodi ki txeu omi alvês ta fronta dentu kaza idukason. Óras ki bu ka nxinadu faze nada, ki bu ben ranja un mudjer, Bu ta expect pa e fazi tudu kuza. Mas mi na mi li, bu ta panha mo. Ami N ta kuzinha, Mi tanbe N ta N fazi ta tudu limpa, N ta liza, Jera. N ta fazi nha londria, N ta fai tudu kuza. Ki oki bo bu ta ben, bu ta txan ton fastentu pamodi é di nha manera ki N sa fazi, ki dja bu ta fasi, ami nton kuze ki N sa fazi? Ago daí go fiti fita ben go. Si bo bu sa kuzinha, mi sa la kaza banha ta limpa. Si bo bu sta la kaza banha, mi sa li ta kuzinha. Exatamente. Si bo bu sa mesti un kuza, un kompra, txoman, N sta na kaminhu. Daí go ki N ta fla ma ten fiti fiti. É ka, bon, mudjeris as vezes o ki fala fiti fiti, o ki es ta pensa logo? Financeiramente. Dinheru. Não, não, não. Não, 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 não. Não, maioria de vezes. Ei, ei, maioria de vezes. Odja, a mim deixa yeah. fala tudo. Ka deve ser, ka deve ser errado. Não, horas que bu ta fiti fiti. É Primeiro tudo que bu ta pensa. A mim 50-50 para mim é tudo Ok. coisa. Você É, não, é não. panha meninos na escola, ele leva meninos na escola, ajuda da É- banho, é- ajuda é a aquele que vestir. se falou. Ele de tudo ra... Irmão? Mas se, Ah, não. se esta mulher é que se pensa 50-50, é só Oh, para pagar Obama tem bem. razão. Se é só Mi- pagar a mim bem, se falou- ali- já é aquele que problema te cria. E principalmente na América ali, bo tem que tá sabe estuda, ele tem que tá sabe, mas na América, bo tem que tá estuda América, pô vive na América. Obama. Sabe que era? Você mas tchau, tchau alguém também de Cabo Verde com um pensamento. A minha América, isso fica rico. Yeah. Às vezes você trabalha 80 horas, você fica até deep. Você para mole, você tá fazendo mais que aquilo que você pode. Eu tu usa minha mulher que tá trabalha, ela que ela que tá funciona. Exatamente. Minha que tá trabalha, vou botar trabalho aqui, de nem um pouco da poder mais. Como ari, mulher que tá trabalha. Você- Olha, esse uma menina, tem que ser saudável. Bom tá banho, tem muita cozinha, se me chegar a casa primeiro que bom tá cozinha. Nós economiza tempo, nós economiza pai tempo. menino. Yeah. Que escusa lá. A mim de fim de semana, que tipo assim mulher faz Olha, breakfast. bo que ela, Vamos aquela na casa. Pamodi, bo bu txiga kaza, djuba txa karni ta disfriza na sinka. Kuzê ki ta kusta-bu di bu korta-l bu pô-l sal pa ta sta É tudu trabalho de prontu? mulher. Ou pa bu tene-l ta Ami ku fome refuga, N ka ta spera-u. tene-l ta refuga. E kel-la ki problema ta Tem surji. hipótese. Ou di bu ben bu ka txal pamodi e ba buska minis, oji bu txal ta da oji. Ok, ka bu fadiga, txama buska minis na skola ou na stop, ou na bus stop. Nu ta torna Ou ben. txama faze. Dja, Zanin fla, na fin di edukason. dia, kel mudjer ta tene un korpu más diskansadu, más suavi, asin, ô ki dja txiga fin di dia, ki nhos dja tuma nhos banhu, ki nhos ta ba kuartu pa nhos ba relaxa, nhos ta sta na un vibe más suave di faze prazer ku kunpanheru. Pamodi ki un sta kansadu, un sta diskansadu. Bo dja bu ta odja, mi na ora ki N txiga kaza N ka para, bu ka djuda. Agora gosi N sta ben da-m fala. Não, vai pa ferru. É verdadi. Não, não, bu kre ser suave, du suave ela, kel é parti di faze relason suave, djuda na kaza. Kuza más kenti ora ki mudjer sta kontenti. Oh my God. Kel é verdade, pamodi Nton dja N konxe, mi N konxe Relação kazal. suave tene mudjer kontenti dentu kaza. Ami N konxe kazal ki ki dja N ki dja N konvivi ku el ki mudjer ba trabadju, maridu ba trabadju. Maridu ta sai trabadju más sedu ki mudjer. Kel mudjer ta ben di trabadju Xa-m fla 6 óra. Kel maridu ta ben di trabadju 1 óra. Akredita ma kel maridu ta ben, ta atxa un karni na sink, e ta xinta frenti tilivizon, e ta odja jogu, ta spera kel mudjer ti ki ben di trabadju pa ben kel karni sta diskonjeladu pa ben faze kumida. Ok, kel kumida dja sta, Es ta xinta, es ta kume. I ten otus ki ten ki pô maridu na pratu, pa es ka pô maridu na pratu, e ka sta kume-l. Ka sa ba tra na panela. Kel-la é dura Pamó ki kel-la é trabadju di mudjer. Filó, lenbra mo Pamó na kel-la nos kultura kel-la é trabadju di Pamó mudjer. ke, é kel-la ki N sta ta fla-u. Pamó kel-la é trabadju di mudjer. Inda es ta atxa na N ka ta direitu kuzinha. ma óra ki es ba kuartu, ki es ba deta, ma mudjer ten ki sta disponível pa es. Nton, kel-la é 50-50? Imposível. N ka ta kuzinha. Ago pamodi N ta ki bu torna ta sai, N atxa? ta kume, Ka N ten ta ba, N ta korpu, sui N sta kanta det. kansadu. N ka ta Abo kel-la é kuzinha. ka mudjer más, kel-la é inpregada ki bu tene la sinzon. Kel-la é un robatu. Não, I mi, não, i não, não. infilismenti, li na Merka, N konxe ka un ka dos kazal. Mi tanbe N konxe. N É un konxe situa, li é na un Merka. situason, é un situason tristi, infilismenti. Angela fla li na Merka mudjer ten dos full time. Yeah. Kuida, Oia. kuida trabadju dipôs na kaza. Na kaza, yeah. I kel full time di kaza ki bu ka ta É más ganhadu kansadu. dinheru pa é, é dos bes más kansadu É di dos vezes mais kes ki bu ta cansado, pantia verdade. karta, ah, Exatamente. pur Farda izénplu. é pisado. Pamo linpa, bate, kuida di fidju, konpra, tudu kel-la é, é un trabadju ki du ka ta nganha pa el, ma é 3 bes más kansadu di ke ku du ta pagadu pa el. I ten algen ki ta spera te mudjer pa faze-s mala pa leba kumida trabadju. Oh, yes. I ta, kel trabadju ta reklama, ei, skisi pon kudjer, porra. Yeah. Si kre ten un relason saudável, Faze di bo. du djuda nos mudjer na kaza. Nu djunta mô, nu faze tudu Djunta djuntu. mô. Bom, mi parse-m dja ki N axa mudjer ka ten prubléma pa omi, N ka manku. Ami, ami pasa ku Tem mulher ku otu odju. Mi ka ten hipótese. Dispôs ki insisti ma mulher ten fidju, N fla, omi si ka ruspeta mulher, mo, abo mo ki ten koraji di papia na kis. Só, si mulher ten ta faze kuza ki omi ka ta pode faze nunka. I du ten ki ruspeta mudjer. No fundo, no Apesar, fundo é apesar respeito, ki ten ora no, du ten nos manera ki ta poi nos Ta kel tra febri, kel febri, mas é, é ka kel tantu pa nhos tra-nu Você vida. ma ten txeu omi na Merka Ok? ki é perdi valor komu omi. Como Você fla-m assim? pamodi? Pamodi? Falta di ruspetu pa ladu di mudjer. Bu sabe kela? Tristi, não, não, Todos lados, konxetxeu, todos lados. konxetxeu, Kela ta tudu basa na ladu, todos lados, tristi. Kada be, Kiston ki mudjer kada be. ta expõe, ta mostra, ma omi ta sufri kaladu. Ma kela ku ta Kela papia ki é na perigoso. Omi Yep. ta Você nem entende? falta ku mata agora. Oma, pamodi gosi bu sufri, obi, sufri kaladu ka bon. Bu sabe ma ke ta Pamodi sufri tudu kaladu? kuza ki bu po na petu, bo sta guardal bo bo so, bu ka sta Tem tral. um dia que ta Bu rabenta. ten ki dia papial ou ku amigu, su sinti mo, Exatamente, aquela su que eu sempre sinti falava. mo amigu ka ta guarda bu segredu. Não, é medo Ba pe ka xuxadu Medo. ku el, pe ka fazedu Yes. gozu. Yep. Ok, ka bu ba amigu. Você Ba, entende? vai, ba bu psicológico. A mim tem a melhor Mas amiga, nós, minha nós mãe. não tá quem que vai pro psicológico é alguém do outro. Não! Yeah, yeah, yeah. Minha mãe é a melhor Na amiga. nossa É cultura, alguém que na nossa cultura, oi, sou de doutor de cabeça. Ah, Não, nunca sou de doutor de cabeça, não. Me sou de doutor que Alguém o pode seguro ajudar. tá pagar, que ele tá guardando meu segredo, quem sabe que é quem frel. É que se vai para aquele outro, aquele outro. O Ele te dá um psicólogo vai conselho. pro maior que o sabe. Exatamente. Ele te dá um conselho, ele te dá um apoio, ele te dá uma maneira, como quem está subir aí com aquele problema que ainda nem na vida. Mas nós, nós orgulho que está no bar, psicólogo, que está no tral. Já o curtamento tral, do tral com violência. E na homem, homem tá aguenta coisas tudo para dentro. Ka ta tra, ka ta fla pamodi kel vergonha, nha amigu ta da konta ta faze-m trosa, nha amigu ta da konta ma nha mudjer ka sta dretu ku mi i kel medu, kel kel kuza di ser, ker dizer, ami é matxu, N ta aguenta Ten tudu ki kuza pa sufri. dentu, N ka sta fla ningen i kel kuza bu ta ba ta aguenta-l pa dentu, e bu sa ta ba ta fomenta-l, bu sa ta ba ta fomenta-l i ora ki bu ta spludi É ka di midjor manera. Uh, Erickson, e nton nu, dja nu prende bon kuza li, sin, ka nos, tudu algen omi ki sa ta oia kel-li. Uh, nu poi mon na masa dentu kaza, na kes tarefas dentu kaza. E Só mudjer bu ba ta vive un trabadju. vida ki bu ka ta nen sabia si bu ta tinha el. Bu ta ikonomiza Sabe, ténpu, bu ta ikonomiza ténpu. Omis, xa-m pergunta nhos un kuza li sobri kuza ki bu fla. Kuzê ki ta leba un omi prinsipalmenti kabuverdianu na kel kultura ki es nase, aseita falta di respetu di un mudjer. San fla, é sinplis. Kuzas ta kumesa dentu kaza. Tudu prubléma ta kumesa dentu kaza. A partir di mumentu ki nhos ka ten un konversa saudável, un kumunikason pelas ambas partes, pa nhos kumunika ku ti ki nhos intende, pamodi konfuzon ta kumesa si. Abo, pur izénplu, anos mi ku bo, nos é mudjer ku maridu. Nos ta entra, bu ta fla, odja, eu amo. Abo, onti, omi ka bu fla-m nada. Dja N dexa-u ku palavra na boka. Abo dja, mi inves di N obi-u, N sta iginora-u, mi N ka sai nen kuzê ki bu sta fala. Pode ser un kuza sinplis, ô N dexa ku dja mesa. Pode ser kel-la, má mi dja, pa kel masismu, pa kel super-ómi, N ta da-u kósta. Kuzê ki bu ta kumesa faze? Kuzê ki bu sta faze? Bo dja ta fika mudu ku mi. Bu ta bai na meiu di algen, bu ta fika ta faze go. Bota piada. Disrespetu go. Un el ta da-bu kel silent treatment, dispôs go el ta ben da-u kel, kel. Ok, ma bo disrespeitaba el primeru. Exatamente. Ta kumesa. Kel-li kumesa pa parti di ómi. Kel-li kumesa pa parti di ómi. Agora nu ta bai, nu ta bai go pa ladu pa parti di mudjer. Muitas vezes, eh, mon ta fla, mudjer gosta di ka tudu, nton na fla, mi sempri ta fla ka tudu, ma é ka tudu ki é igual. Di mostra ma es ta sobri puder a ómi. Ta mostra. Li na Merka prinsipalmenti ta kontise txeu. Yeah, txeu mudjer dja skese di ser mudjer. Ta kontise txeu, pamodi sima Filó fla, ta kre poi petu ku ómi. Nunka. Ta kre poi petu ku ómi. Prinsipalmenti tanbe, ten txeu ómi tanbe ki é mufinu, ka gosta trabadja. Preguiçoso. Ka gosta tra. Abo já a partir do momento que bo ta trabalha duro, bo ta consegue o que bo crê. Aquela mulher ta com tudo. Claro. Mas a partir do momento que ele só jogo, mas você trabalha só para um copo de água. Bom, tá tem um prato de arroz. Mó que nós tá faz. Ele já consegue tá faz, ele tá duplica seu trabalho, lá que tá começa a faltar o respeito. Kada ke kuza toka na kel frida. Exatamente. E la sentimentu ta kumesa ta fria tanbe. Dja dura ki ka. Dja dura ki termina. E kuzê go? Em vez, em vez de sima N flau, dentu kaza, no, e ta bai. Kuzê ke ta faze? Ta toma banhu, ta bisti. Sai na rua. Perde. Rodja. Nem ku GPS bu ka ta txá. Bu ta txo, bu ta txoma kaxa kureio. Abo dja la e ka tene ruspetu pa bo mas. E bo dja bu sta ta pensa monti otus kuza na Sim. kabesa. Yeah. Mas kuzê? Sima N ta fla, midjór amigu di ómi déntu kel téra li é bu trabadju. É bu trabadju. Pamodi apartir di momentu ki bo sta trabadja sô pa dja manxe, nha amigu, skese. Obama, N ta atxa ma si Lenira dja tra ténpu pa skrebe tudu kel kuza li ben skrebedu asin, ten ki ta lé-l. Ten ki ta lé-l. Pa bu ten un relason saudável, Bu parseru ten ki ser bu amigu, komunikason i konpreson, respeita sintimentu di kada un, kada kenha, kuidadu kenha ki ta da palpiti na bu relason. Relason é liberdadi, ka kadia. Prende apoiu kunpanheru, apoia kunpanheru. Top. Exatamente, prima, obrigada. Bons tópicos, legal. Boa, Lenira, sempre. Lenira sempre foi Devia top. estava ali com nós, Sempre. prima. Pois estava ali com nós. Também um Vou fazer o convite, é que, é que, é que hoje É, que pude, é. Não. Meninas, e coisa- Próxima vez, estou a fazer outra vez. Também um coisa Meninas, que não nunca tem nenhuma pergunta. Por aí. Também uma coisa que eu nunca menciono, coisa que se leva a briga, guerra, até matar-se no relacionamento é traição. Se você está com alguém, você não gosta mal, você gosta dele mais, fala para mulher que vai trair ele, e te chateia, te acaba leva a, a Outro lado. outro lado mais Por isso pior. que eu falo, tem que ser putinho. Maior, me deixa maior coisas que se leva homem, mas mulher é traição. Ou com homem, só mulher só com outro homem. E, e saber o que chega que ele faz e que você trair alguém que você com ele, Largal pa ka ba bira más pior. Ma mi na kel kiston di traison li, N ta atxa ma omis ta trai más ki mudjer. Omi ta trai mudjer más ki mudjer pa trai omi. E calma, filó, calma, filó. Não, é verdade. Filó, calma, Pamodi filó. omi, pamodi omi. Filó, calma. Não, não, não. Mi sa da minha opinião. Kel si ta txeu é outro tema, mas um diferente. Não, é relação, é Mas um relação diferente saudável. podcast. Filó, Traição. calma. Não, então fazer parte de relação saudável. Mas o problema é que Yeah, nós- relação saudável. Traição tá fazer parte de relação. É tá fa- ok. Yeah. Não. Pamodi, a bolsa de abu trair é que são saudável, mas. Yeah. Minta acha, ma maioria de vezes é homem que tá trai mulher. Não só tá falando tudo vez. Yeah. E homem, sociedade, nossa sociedade calverdiana, que é uma sociedade infelizmente machista, de cultura mó que não levanta. Deixa-lo Tá ok. acha Pes me fazer. normal, me normal um homem tem uma mulher, duas mulheres. Ok, vou ter duas mulheres, bem, nhaco nome. E mulher, hora que. Claro que mulher que tá compete com homem, mas se você tem papel na igualdade que as coisas lá, bo, homem já tem duas mulheres, ele nhaco homem. Mulher já, já arranja mais um alguém que que pode, para morrer, você usa numa relação, você pode estar envolvido com outro alguém. Sai de que a relação vai envolver. Mas aquele são um exemplo que você terá. Bo, mulher já, já, já arranja mais um alguém, nos desculpam, nos não sabe, é puta. Ok. Homem É nossa cultura que é assim. Yeah, homem, é que ele já tá como falando. pessoal, Homem, tu já já era como nhaco, nome, galão. Quer dizer, boa para você ser homem. Gerente, uau. Tu tem que mostrar, mas tem quatro, cinco mulheres. Filó. Oh, aquele nhaco, nome. Você, mas na, acho que no mundo inteiro. Obama, dá chance, depois. Fim da dá chance. O problema é que nós, mundi, dos bem engatia coisas mais bem que homem. De nós, ter Ele é um ponto que não se fala. mais devagar. Exatamente. Homem, mundi, se Nunca tá saindo trai nunca. ser marido, é difícil descobrir. Bom, homem, acho que se trai ser mundi, é uma coisa que te descobre rápido. Exato. Você para onde? Na América ali, é com o que mais está pôr o corno. Na América ali, é com o que mais está pôr o corno. Você para onde? go? Aquela força de liberdade que mulher tem. Para uma coisa, que a América, você é capaz de trabalhar, tá trabalho, espetáculo. Tem bom dinheiro. Buta compra bu carro, buta renda bu apartamento, bu é bolso. E se mas Raquel fala, mulher na secunda é que nem rato. Bu sabe para onde? E mulheres se escusa só que esta faz. Esquece. Nem amigas as que tá falando. Não, nome não. E cadê bem frango? Ontem, ontem, olha, não, por isso você falou. E daí, Pensa. e daí que você tem homens que é linguarado. Tá falando coisa que Tem homens que é linguarado. Às vezes te comenta. Papas eu faria. Amigos estão ouvindo e falam assim: é, oh, é, a mãe te fala, está. Mas a menina que fala, vai falar, mim comenta. Yeah. Você entende? Mas amigas não. Just pudge. Tá, tá engacha, mas bem engateado. Tá continua, tá com minha cabeça para ali, para ali, para lá. Que, que horas go que, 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 que bem estrilha. Oh, me faz uma boa faz. A boiadura tá faz igual. Tem homem dentro, tem A homem boiadura tá dentro. faz. Um coxo pra. E minha avó tá falando, homem que tá come calado, tá comer dois pratos de comida que tá da conta. Não tem nenhuma que pergunta cultura. para homem. Para mim que tem homem dentro de casa, que você mundi na América, sabemos se mundi se fazer torto, claro. Para mim que que te deixa que a relação. Você ainda ontem a falar com aquele, aquele assunto ali com o meu amigo. Para mim, diz mufina. Mufina, outro, outro também para morrer. Diz perde respeito. Aquele que se falou naquela hora. Homem de mufina. De mufina. Se tinha homem ali que é mufina na América. Pateta pra. Xandando um exemplo. Tem um, tem um, casa falar coisa pode tem alguém que está Boca na mic. Conche um alguém. Ele, é, ele tem esse trabalho, um homem. Tipo, ele está comandando uma rede de lojas. Ele tem ser mulher. E ser mulher, e ele está provide. Se mulher é coisa de cena aí. Mas ser mulher está por, tá por corno claro. Ele já costuma a ser mulher na casa, que está conta. Na casa, com o homem, que teve que sair daquela cidade para outra cidade para fazer troça. E ser mulher, ser mulher tá arranja rapazinhos novos, tá banca rapazinho com dinheiro de homem. Tapeta. Aquele ali é homem também. Petadeira, pronto. Aquela coisa que eu tô falando, tá bom. Aquele homem que gosta de ser mulher para ser peta. Não, não, aquele homem não gosta de Eu está, mas tem um homem que gosta para ser mulher por, por corno. Não, acho que não homem. Se ele se fica lá, mãe Para gosta. mim, essa fica Não, lá, mas sometimes nem é que a mãe Não, é que gosta de a mãe pôr gosta. corno, sometimes tem pode que cozer. esforço que ele põe naquela relação. Sometimes a luta por uma coisa teu, é difícil. por Sempre tem segunda chance. Você um caçada job que Mas ele. homem, nunca te entendo, uai que tem teu homem. A mim que lá. Tá, tá, tem teu. Né? E tem, já me foi, me enconcho muito. Konxe monti Zé Kornu. Mi konxe muito. Ah, bom, mi, mi konxe un tio, mas ele é americano. Conta boa é que só na crioula que tá acontecendo. Mas ele, por, por causa de saúde, ele deixa de funcionar. Eu acho que tá, que tá arma sube, não? Para ter. Mas ele tá leva sua mulher, tá contra o namorado. Ele tá paga o hotel, mulher tá, tá fica de boa aqui, essa pronta, tá toda essa casa. Só para ele ficar com aquele acompanhamento de aquele mulher junto com ele. Ok. Ele só é crê, ele crê companheirismo, Amizade, gosto, aquela- é, é crê amizade e companheirismo, nada mais. Yeah, mas na crioula que tá aceita aquilo. É que aceita, para o modo americano tem uma mente diferente. Esta che, apesar que do está de cama, do ser só de mesa, do está de cama, é que a razão para o separar ou divorciar. Nunca pode fazer o prazer, mas tem outra maneira de fazer o prazer, pronto, não quer só o companheiro. Mas, Mas aquele um crioulo outra, pensa, só- outra só vez, pensa nesse mas caso, aquele é não vai muito. dizer, Olha, mulher que estou corninha, aquele é têm um acordo. Eles chegam a um acordo. É só que nós crioulo, é uma Ah, relação, nós crioulo que tem Cultura. rela- relação aberta, não é nosso que tem. Ai, ai, ai. Não. De no- Cultura, cultura. É que- Que relação aberta? Claro que até existe. Só no americano que tem. Só no Mas, americano. infelizmente, não está falando de relação aberta que até existe, mas, infelizmente, ali na América tem um monte de casal que dentro de casa, cada papel com companheiro, mas Gian lá Flávio na rua, Lantes. está falando, esse é casal, Gian esse é Flávio casado. Lantes. Mas dentro de casa, esse, Tá, esse, mas- esse casal no mesmo quarto, Meninas, um esse casal ponto com ali que companheiro. pôr Conche ali na um live, um monte. ponto que pôr Esse ali na tem- live. Tem muitas mulheres que sabem que homem tem seu homem, mas se envolve com os... Mas homem tem seu mulher, mas se envolve com si mesmo na rua. Não, aquela... E que ele, bom, ele nem era que fala. Que ele é Como tio. As mulheres estão aceitando. Tio, mas tio, tipo, tio. A mim Aquilo- tem, tem alguém que conche mulher amiga assim, na costa tá falando outra história. Ah, bom, o único homem que não sei o que, que se faz coisa ali. Ah, bom, homem crioulo sempre tá tendo duas, três mulheres. Bom, crepão na merda, aquela que eu Eu costumo fazer pra. Bom, é na merda, sabe? Bom, vou conseguir sair de uma mulher tá três. Não, às vezes estou de direito, estou de direito. Está crente. Cresce, cresce, estraga. Jerry. Um dia que pode o de homem na relação. Ou que o de homem na relação feliz é aquele que ele quer bem, naquela relação. Para Um morrer- dia gosta de Homem te dá fala, dá fala, dá fala, dá fala que te arranja. Exatamente. Homem te acaba arranja um pequeno. tá quer bem. Ele quer. Para modo é só cobiçar crê aquela relação que aquele outro crê. Olha, a minha- Já a onde minha- ele quer uma uma- relação bonita, só cobiçar, sinto mal que ele homem, ele tá dando, ele tá dando que que será. Mas a única coisa que eu quero saber, talvez, aquela relação bonita que ele tem com ele, comigo tá ser diferente, para mim que ela. Se essa relação está de 10, 12 bonita, Bom é para ponto, bom seus ponto. parceiros, seus maneiras de também enquanto tu uma tem comigo, é que ter comigo, para amor, para única mim que ela. Vai, Eu entendo? a- a- Às vezes te fala, oi, foi mai, mal parceiro para mim, ah, hoje eu gosto mas está fazer aquele fã, assim, que lá, esta fazer aquele. Não! E era, é cara bom parceiro para mim, que para mim é mal pessoa. É para nós do, nós do que comparavelmente, por ter uma relação com aquele alguém que só gosta assim. És é melhor parceiro para o companheiro. És desta entender melhor. Mas é aquele ou que ele vai rouba o marido ou namorado, é aquele que usa te desse torto, é aquele que te nada. What goes around comes around. Que é que o Olha, americano as está coisas que falando? quebram Carmen. cultura. A mim, no início, mas está falando, homem, homem tem carne fraca. Aquela que es- conversa diz milagre. Homem tem carne fraca, vamos fazer para homem tem carne. Não é que assim nada. Bom, a mim, para me fugir desse problema, um que não também nenhum. Bem Como feito. de bojão, está falando, ah, ele dá riba a mim. Hoje, essa mulher está lá que tem posto. Mas tem um que que nem Mas importa. você se me só, Tem se uns me que só, porta. junto comigo, a Tentação. tendência, tendência é muito forte. Tentação é forte. Me chamo que isso abaixo, do que isso coisa. Ok. Quer dizer, tem um homem Lembra de também bom, junto com que que tá falta ser muito respeito no meio do colega, tá racha bafatada à toa, se para nada. Aquele, aquele, palha. Aquele é Cada relação passo tóxica. um homem lá para Aquela já tomar está num conta. nível O germe mesmo tá racha fudido. homem fatal. E que, não, a mim tá falando o seguinte, independentemente do que passa, é o que ele mulher é boca ser dono. Yeah. Bom, Ninguém a quer de mim, ninguém. Monta falou, mim tem sete irmãs. A nós é 13. Minha pai tem 13 filhos, sete irmãs, essas rapazes. Uau. Mas, não te fala. Minhas irmãs também é mais grandes que mim. Apesar que, pronto, eles têm essa relação, se homem idade nesse, da primeira vez, eles têm essas razões de sair, eles têm tudo para sair. Poder de escolha. Mas amigo também busca ajuda no amigo, sei que ainda falou. Gerar é na boa, você torna a volta. Yeah, lá que está o problema. Você torna a volta. Bom, a mim se você torna a volta, torna o pó. Se você sai de casa, que torna bem, aí que é outra história. Então, uma boa que mais. Mas até dou, você torna bem, você torna tom. Claro. Quem quer um beijo que tá, que tá para, direto, continua a Mas tem, mas tem uma coisa. Pa pa ta odja más un amiga ki sta pasa pa kel situason, família, pa más ku papia ku el, se el ka ta larga kel algen. Ta fla, mi dja N papia ku bo un bes, dos bes, tres bes. Kel é un kuza ki el ten ki disidi na se kabesa. El ten ki pô na se kabesa, ou ten Talvez é ki ka da bo un ki ten ki fala ku el, basta. talvez é algen di fora. Yeah. Ou ou ba djobe un un social work, ou un psicólogo, un terapista. Ten ki ser algen di fora. Bo ka ta Es konvense ta el nunka. djuda-bu na tudu ária di bu vida. Ma minis nhos ta atxa ma un pessoa ka ta muda si se pô mo un bes e ta kontinua ta pô-l pa senpri? Ta muda si, ma é un kuza ki bu ten ki faze esforsu pa bu kabesa. Ta muda. Primeru bu Pamodi ten se ki. ka Obi. muda pamodi ki otu mudjer sa ranja ku el? Obi muda, obi kuza di mudansa. Behavior, kuma ku ta fla, kuma ta fla behavior? Komportamentu. Komportamentu. Ei, komportamentu. Ningen ka kapaz di muda komportamentu di algen pamodi bu komportamentu é bu komportamentu. Ago, N pode mudifika nha konportamentu. Pa enkaixa ku di bo. Pa uns tenpinhu. Pa enkaixa ku di bo. É kuza más grandi ki ten é pa algen tenta muda-bu bu konportamentu. Sô bo é kapaz di tenta muda, má bu ka ta muda, bu ta mudifika-l. Bu ta mudifika-l pa txiga kel spasu. Apezar, pur izénplu, modifical pa ela, mas sin ki nu ka sta di djuntu otru bes, N ta regresa nha konportamentu di antis pamodi ei É bu sta dentu, isensia. é nha isensia, é difísil. So txeu algen ta fla, oh si N ranja ku el, el ta bazaba el, pô, ma mi é ka ta E sota. ta muda. Eh, não, mentira. Mentira. Ten kuzas, ten kuzas Yeah. ki ki mora behave. So N ta kuidadu. akredita mi un kuza Modi, por exemplo, behavior, temperamento é algo que é na sangue. É Kel na ki é de sangue. sangue ka ta muda. You cannot change behavior. Beha- You can ka ta modify. muda. I'm sorry. Se é na sangue. Não, kel é outra história, kel é outra história. Mas, kel ki é na sangue. Tem coisas na relacionamento ku ta fla não. E N ta trabadja na el, kuza si ta muda. Ma kel ki é di bu caráter, Bom, Kel-la ami skese. muda txeu. N ta fuma ta muda. Não, mas é kel-la ki ami sta ta muda. fla, é ka kuza ki é ki é di sangi, ki é behavior. Alector kre interfir. Ami muda txeu. Alector. Ah, pessoal, xa, xa, xa-m partilha nhos un poku sobri a minha área psikologia, tá bom? E xa-m fla nhos un kuza, o ser humano nunka é, ou seja, un algen nunka é. Exactly. A el é ka é fastentu, a el é ka é xatu, a el é ka dodu, nunka é. Situasons momentus y tanbe na bu perkursu na bu perkursu di dizenvolvimentu bu ta ba ta panha di kuze ki mundu ta dau kuze ki pesoas na bu volta ta partilha ku bo. Era so kel pontu li ki N kria poba pa nu toma grandi kuidadu ora ki nu ten un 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 perseson di di torna pesoa komu un material ou seja kila é vela Ma João é ka é dodu. Ou seja, é situasons ki ta torna-l a ser kel kuza é mumentaniu. Tudu kuza nu ser umanu si trabadjadu, ben trabadjadu, sima es es fla, ku psikólogu, ku susiólogu, ku terapeuta, ku otrus otrus árias, é pusível sin faze un grandi transformason na pesoa y pesoa ser un pesoa ainda midjor, tantu pa bo ki sta ku el y tanbe pa tudu kes otu ki sta se volta. Obrigadu. Yeah. Exatamente. Alector, kon, e como diretor di programa bu ta atxa pa nu kontinua ta bai kantu tempu ki es justa Diretor dja di nu dura li Odja, Soro ta faze. N kria só dja nu dura li ja. N kria só flaba ma ma pessoal di tudu kes programas ki mi dja N sisti kel-li é kes ki sa ta marka-m más txeu. Oh boy, Simplesmente uau. simplesmente Ami, ami, Eu te emoção. Então, afinal, É nu ta verdade. ntende di área tanbê. É verdade, é verdade ki é Obrigada. verdade ki nhos, kada un di nhos ki sta li sin-sin, é un pedra mutu inpurtanti nes prusesu li. Não só di kes ki sta li sin-sin, ki sta nos ku nos li, porque nu sa ta toka pesoas na kunpanheru li sin-sin. N sa ta xinti, N sa ta odja isu. É un sinerjia mutu puzitivu ki nos nu sa ta transmiti pa pesoas ki sta la ta sistinu, ki sta xintadu. N ta pasaba só kel joven la pa fala, dipôs Obama ta kontinua, ta bon? Obrigadu. N senpri konta un kuza ki pasaba ku mi uns anus atrás. So mi era un minina alegre, kontenti. N kaba pa relasiona ku un argen ki bira diferenti argen. Pamodi? N kumesa ta gosta del, el kumesa ta proibin di posti fotu. Óki ki N posti fotu, ó, kel-la ka sta dretu, paga. N fika ta seita-l tudu di se manera. Kel-la leba-m. I kes kuza di aseita pa ómi manda na bo. pa omi trata-bu di manera ki el el kre i faze-bu kuzê ki el kre pode prejudika-bu várius sentidu di bu vida. N kumesa ta fitxa, N kumesa ta panha depreson, ansiedadi, N kumesa ta sinti feia, N kumesa ta larga di konpo, para di sai, para di ba trabadju. Pur isu, N ka txiga di interna, N interna kantu bes, últimu bes ki N interna N fra nha kabesa, pur isu foi un kuza ki ten ki muda pa bo. N fra nha kabesa, oji é últimu bes ki N sta ben li, I nunka más N ka ta ba pa kel relason pa tras. N ba kaza, N muda i gósi mi é filís, mi é abertu, N volta kel minina ki mi éra el, N ta posti kuzê ki N krê, óki N krê. Bu ten ki aseita-m di nha manera, N ta aseita-bu di bu manera, N ta ruspeta-bu, bu ta ruspeta-m, nu ta kumunika i sin ki un relasionamentu. Ku bu kabésa, izatamenti. Un pergunta li, N odja un komentáriu, un amigu di meu fla Como é possível Obama sta na kel podcast li Obama di si minis. me, si me single? Eh, resposta kre N dexa pa nhos. Eh, tipo, como me single kre N ka pode sta li. Claro. Não, kre pamodi bo é di minis, e atxa ma ka ten. É, é ka pamodi bo é single ki dja bu ka staba na relason antis. É kela ki N fla-l também. N fla-l si, será ki nunka N tive relason? Você entende? Minis, regressando kuzê ki el fla, kel-li é un manera di abuza di algen mentalmenti. Verbalmenti. En verbalmenti. Tenta tra-l di se família, tenta tra-l di se amigu. Se própi pesoa. Não, tenta tra-l di se amigu, tra-l di se família, tra-l di faze kuza ki el gosta, ô, ô kuza ki el gosta ki ka ta magua-l, ka ta magua ningen, ki é sinplismenti tra un fotu, pô un fotu na redi susial, tra-l di redi susial, Pô-l pa e ka bisti kuzê ki e kre. Tudu kel-la, kel-la é mental abuza del. Pa pô-l Ke ba pô-l pensa. nun fazi até ki el fika ka ta gosta di se kabésa, ke ka ta gosta di se kabésa, dipreson, ki el dja ka ta kre vive más. Ka Fudidu. ten, ka ten abuzu más di ki kel-la. As vezes nós, nós ku é abuzu é sota pa odja pa lanhu kria, pa, pa, pa sangi korre ou pa ba pô pontu. Kel-li é pior. Ok? Kabal é matal, kel é kel manera, matal ku se self-esteem. Até Matal ki a ku pensa self-esteem. própi ma el é Un di feia, kes kel-li é un pior. kuza gravi. Dja bu intende? Abo di feia ka ten nada. I, i nakel, i nakel momentu el é ka ta obi di Ba- ninguém más. bu El sta obi só di kel omi ki sta fral, ki sta fral kela. E um monte de You know? nós óculos de bonito, óculos de compra nossa cabeça, assistir no espelho. Muito- Por mais que Tem espiava, alguém lá para te apoiar. por mais que espiava no, no espelho, a Tu minha tinha era cabeça feia. E também, Não. algo senti uma homem um dia se afastava de família, amigo. Minha, cansava na relação que eu tinha um amiga, afastei de tudo amiga. E os amigos falaram, nah, bo, ó, que está na relação, boca tem, boca com chino. Não. Onde que na, ó, que sabe na relação que alguém te focava só na ele. Ele primeiro, ele segundo, ele terceiro. Que ela já, que ela já é com amor, mas que ele é possessismo. Exatamente. Amor, é boa, a partir do momento que você tá ama alguém, você tem que te aceitar se ele. Porque tá muda alguém para pa agradar. Se bo, bo consciência, ele canta com seu é com seu, tá viste si. Talvez para morrer eu já tá viste si. Eu gosto Que vou de chamar a atenção, Exatamente. que a gente é traído para bo e para morrer que goste de acha de poder de bo, a boa de sel, boa se propriedade. Não me se Aquela- entende. Na sociedade me se entende, mas ninguém é com a propriedade de ninguém. Aquele- E nada é que para sempre. Tudo coisa tem um período. Tudo coisa tem um período. Tudo na vida tem um período. Se uma vida, nós tudo nos está ali com um dia para não bem. É assim que tudo coisa na vida tem um, tem um período. Relacionamento também e tem esse período. Tem uns que é duradouro, que tá bem 50, 60, que seja. E tem que esse que é mais curto. Esse tempo, esse tempo já dá. E tu tem que aceitar. E, e também E não, não me se prende, aceita. Tem que Se me aceitar. O gosta que já de não acaba, está já num acaba. relacionamento, gosta de sentir algo para bom, gosta de sentir aquele mesmo química para bom, gosta de chamar atenção. Me já chega na boa, já um flow. Coisa que eu tenho que dar fazer é respeita. Pa mori, a mim, mi, mori que mim só tava ficar dentro de casa com o bom, mim que está feliz naquela relação, mim que sabe fazer o feliz. Pa mori que mim quando tem que ficar lá, pa mori tem que agradar. Não, mim que está feliz, não tá flow, não tá bem, não tá sei. E bota meu tá buscando alguém, tá seguindo vida. E dos tá fazendo de mata mundi. Mas certo, tem tinha um dia que tá mata sua própria cabeça para uma relação. Yeah. Abuso na relação. Pa agrada parceiro. Yeah. Tá deixando de viver, vira para agrada pro companheiro. Não. Homem tá tortura a mulher, ti que mulher tá mata a cabeça. Yeah. Raquel já me perguntou uma coisa ali, aquele moço lá que você tá falando, ele era bonito ou feio? Essa merda. E Não, que era é por era. como No mês te fala Tipo, a de minha que se- mulheres. Nu meste fala di mudjeres bunita ki sa ta dexa omi feiu Yeah. straga-s. Mas santi sama é ka melhor ki sta na relason, ka ta ba pa kel kuza ku feio ku bunitu, kela ka izisti pa mi. Sim, kel é ser bunitu. Ami ta ba pa ah, mo ki bu trata na início. Ami un bokadinho também faz tenta. Ó ki sta na relason ku alguém, É kel n kuza ta ki nhos pega ten ki na fala pé, di pega início na pa pé, sabe kal é pega ki é na bu pé, pontu pega na fraku. pé, até ki omi ta fika estressado, ta xatia ku kuzas mo ki mi ta aji. É un kuza ki bu ten ki trabadja bo ku kel algen pa nhos Sima, djuda. sima gajo sa ta fla, ano nu ka, nu ka tree, nu ka árvore. Sorry, n sa kre pa Omi, omi, n kre ke, ser humano ta muda. Ami muda drasticamente. Pa midjor. Pamo, Good. ten uns blind side ki bo ka ta odja. Pamo bo sta tantu kustumadu des forma, ki o ki un kuza novu txiga na bo, bu ka ta da konta. Bu ta atxa lugar, ah, é stranhu. Por exemplo, ami nha mudjer pode fla si, pamo ki bu sta ta bebe? Bo ka ta konsigi sta sabi sen bu bebe? El é ka ta bebe. Ami N ta ben ku nha txeru di grogu, un izénplu. Si el ka seita-m pa da-l un beju, it's ok. É ka sta pamodi el sta relaxa, el sta, el ka kre-m. É pamodi el é ka kre txeru di sigaru, el ka kre txeru padja. Si bo kre ku kel algen, bu ten ki muda. É ken ki ten ki muda? É el ki, el ki ka ta fuma ki ten ki bira ta fuma? Ô é mi ki ten ki dexa di fuma? N ten ki si undi ki ki vantaji sta. Padja ka sta traze-u nu vantaji na, pa bo nin pa kel relason. Why ki bu sta fuma? Ah, pa mi mi N gosta. No. Txeka Putu, primeru. putu di zinha. Un Ah, izénplu. dja N odja-u li nsin dja bu fla nton gosi nu ten ki relasiona ku prazu validadi. N ka sta fla ma nu ten ki relasiona ku prazu validadi, ma si bu odja tudu na vida ten un prazu. Bo bu nansi, bu prazu validadi a partir di kel dia ki bu nansi ti dia ki bu móre. Nton tudu na vida ten un prazu validadi, infilismenti. Tudu inísiu ten fin. Meninas, foi mutu bon, boa konversa. É un konversa si ka pô-nu stop nu ta fika li un bes bai. Pa amanhan. Oia. Si ka pô-nu stop. Nton kel-li nu ta faze-l parti 1? Kel-li é parti 1. Part 1. Muito Part obrigado Uma pa opinião nhos tra nhos fácil. tempu, pa nhos tra nhos tempu, pa nhos É sta feita li. numa opinião. Ah? Xa N da un opinion fácil. Aham. Ok. Si nu pasa algun kuza na pasadu ô si nu sufri, si nu pasa mal, nu dadu na ku ô nu traídu, ka nu leba kel-la pa otu relason. Ok, ok. Ba Skese, skese isso, terapia, yeah, bu skese isso. kuida, bu faze bu trabadju ki bu ten ki ta faze i dipôs bu entra na otu relason. Pamodi si bu ben atxa otu algen ki realmenti é bon pa bo, ki bu ben ser mau ku el, A boka sta bu ta dretu ku bu panha mau. kabesa. Yeah. É Bu ka kontise. ta, bu ka ta, bu ta kaba pa perde. Nton, faze kel terapia, bu ba jináziu, bu kuida pa dentu, pa fora, tudu. Dipôs bu Yeah. entra na novu relason. Bom pontu, bom pontu, yeah. Uh, meninas, uh, N sa tra tempu pa N agradese nhos. Muito obrigadu pa nhos ben. E N ta agradese mesmu, a sériu. N atxa ma foi bom. Nhos, mo ki nhos atxa nhos? Foi boa conversa? Foi bom. E, Foi bom. tempo vai tá boa. Bom, Yeah. bom trocas de ideia, bom Bom experiência. trocas de ideia, Yeah, yeah. exatamente. Nu toca na munti pontos. É um tema delicado que Yeah. bu pode fala, fala, que E- não responde ninguém dedo, mas é um custo que merece ser falado. E depois mesmo que te agrada tudo alguém. Merece- Não, não, merece- não. merece- Eu- alguém merece fala, mas É um que eu não tema quero. delicado, é um tema comprido, é, que não tá falando claro, um podcast que nem é suficiente. Yeah. You know? Também Mas, tem mas alguém ainda merece fala naquela. continuação, mais pessoa que talvez nós conversa, te abrir outro que está lá na casa ideia, com ideia como pode ter uma relação para uma pessoa que é uma hora e tal, que cobrir tudo que o mês te cobrir. Oh, yeah. Que cobrir tudo É, que é o um mês coisa que te tem que cobrir. sempre te repetir, né? Exatamente. Uma coisa que sempre me se repetir. Para alguém às Muito vezes bom. te esquece. Muito bom, muito bom. Muito boa conversa. Ainda espero me ajude algum alguém que está a na casa, no Facebook ou no YouTube. Quem que hoje no YouTube, me subscreve na Black and White YouTube channel. Obrigado. Quem que está na live, queria deixar eu sei amanhã, Zé Luís, com seu projeto solidário, ali na Black and White Podcast, você bem Oh, fala yeah. de muitos pontos Calma, Zé importantes. Luís. Zé Luís, um jovem que tem um coração muito grande. Oi. Não está ali para cantar aqui no Marcal, 3 horas da tarde, parecendo, yeah, 3 horas da tarde. Filho macho Lilina. Amanhã. Yeah, Minha yeah. cores. Meninas, última coisa. Eh, sobre relação, se casada, sei. Yeah. Quer homem, quer mulher, sei. Sei. Aquele é bom ponto. E também Mas tem é aquele. uma faixa de escape que é assim. sei. Exatamente, sei. Yeah. A mim te acredita naquela coisa, ninguém quer de ninguém. Yeah, a pessoa não tem que tentar, mas nada que é forçado. É, Yes. A relação se casada. Se você dentro de casa com relação àquele ponto que nós falei ali, abre porta, saiba a fria a cabeça, dá tempo, bu bem, que, de um X tempo, cabeça frio, nós fala, nós Olha, vê se mesmo te se chega você um. você consegue falar, mesmo que bu bem, trazer outro alguém de fora. Ajudar. Yeah. Exatamente. Yeah. E mudjeres na casa, N ta dexa un apelo, nhos respeta nhos homi dentu casa, nhos respeta nhos homi, uh, nhos... Homi dretu ka sa mutu txeu, não. Yeah. Yeah, homens também para respeito essas Mulheres. mulheres. Homem Mulheres também respeita ka a sa txeu. mulher. E vice-versa. E homem para respeita a mulher e mulher não Tudo respeita tudo homem. Ainda acredita, mas se tem respeito, mas... E nós homens, nós não estamos muito forte com o corno. Eu gosto. Se bu, a bo se bu ta supera ku perda di bu mai, Yeah. Obrigado. um perda di un mulher. Respeita companheiro e ponto. Respeita Yeah? companheiro. Respeita yeah. companheiro. Ah, Muito obrigado para quem que hoje ele te fian. Meninas, obrigado. Te agradeço, senhores, fundo no coração. Ok. Meninas, corta lá. Jó. Thank you, thank you, thank you. Wow.